sheˍ sheˍ le, ca yeˬ yeˬ le. A ciˉ laˬ leh law le, yaꞈ puiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laˬ ve le. Laˬ leh ve kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ka chehˇ laˇ sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, maˇ gaˬ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ hpu piˇ a le. Kaˇ daꞈ jaˇ, ceˇ le hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Law na chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, law na laˇ ve kaꞈ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma ve na mvuhˇ ve liꞈ hkawˇ awˬ suhˉ yoˬ le, liꞈ hkawˇ chi teˇ hkawꞈ le. Lo laˇ peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ka chehˇ tawˆ laˇ sheˍ mehˍ. Haˍ, yaꞈ puiˉ hk'e k'ai le. Yaꞈ puiˉ hk'e k'ai naˉ. แชร์แล้วค่ะ ceˇ le ขอบคุณค่ะ G'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ taw jaˇ ne. ชัยปราการ hpawˇ ve chaw ceˇ le. Shu mvuh laˇ puiˉ jaˇ leh naˍ hk'awˇ kaꞈ htehˇ laˇ yoˬ mehˍ. Naˍ hk'awˇ htehˇ k'o le, kaꞈ tuˬ ve aˉ taˍ kaꞈ g'a ca cawˇ leh le. Ngaˬ tawˇ a ve leh aˉ poꞈ chi le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ design a ve mehˍ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ design ve mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ paˆ kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ le, hk'awꞈ nawˉ paˆ le. Le hk'awꞈ nawˉ hk'e te a ve mehˍ le. Chaw hk'awꞈ nawˉ paˆ ve mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ paˆ kaꞈ nyi nyi te le. Hk'awꞈ nawˉ kaꞈ daꞈ ve mehˍ le. Chaw awˬ jaˇ awˬ ve le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ design a ve mehˍ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ behˬ a ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e hk'aw law k'o le, awˬ behˬ behˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ a ve le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ behˬ taˍ ve le. Teˇ jawˬ chehˇ ve le, hk'a dehꞈ maˇ puiˉ daꞈ heˆ le, co caˇ chehˇ ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ na vuiˬ laˇ ve hk'a nyiˇ ba le ceˇ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ suhˍ a nyi sheˍ le. Shu aꞈ tawˇ hawˇ piˇ lawˬ lawˬ maˇ gaˬ le, fiˍ meuˇ le laꞈ meuˇ oˇ hk'e taw taw maˇ gaˬ mehˍ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ veuꞈ guiˇ ve maˇ heˆ k'o le. Shu aꞈ tawˇ piˇ lawˬ lawˬ maˇ g'a le, tawˇ hawˇ lawˬ lawˬ maˇ g'a le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ veuꞈ ve maˇ heˆ k'o le. Ngaˬ chaw lawˬ hk'e yoˬ, nyi ma haꞈ jaˇ le. Lawˬ a ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la ve htaꞈ lawˬ a ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ teˇ peuˬ lawˬ piˇ haˍ le, neˇ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le. a leh a. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon, ngaˬ caˬ biˇ leh teˇ hkui hk'awꞈ la ve le, yawˇ htaꞈ law chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ law chehˇ ve mehˍ le. A laˇ, 15 hk'awꞈ e laˇ. Chi mvuh la puiˉ caˍ. 15 hk'awꞈ e tehꞈ tehꞈ taˇ k'oˆ laˇ ne le. 13 hk'awꞈ e laˇ oˬ. A naˍ jaˇ, 13 hk'awꞈ e k'oˆ laˇ ve. Loꞈ a ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la le. Saˍ ma laˬ hkiˬ laˇ ve le, saˍ ma laˬ hkiˬ laˇ ve le. วันนี้สวยมากค่ะ เจริญ ขอบคุณค่ะ Awˬ lawn pfuhˍ teˇ hkui laˬ ve le, iˉ kaˆ heˆ chehˇ heˆ ve le yoˬ, yaꞈ puiˉ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ ceˇ. Kaˇ daꞈ oˬ laˇ. Ngaˬ ve mai le. Ha k'aˉ jaˇ le, mai teh kuiˬ maˇ cawˬ sheˍ leh. A yehˇ yehˇ ca le. ได้ยินชัดเจนครับ เจริญ ขอบคุณค่ะ Ngaˬ saˍ jaˇ le, saˍ ma laˬ hkiˬ laˇ ve. Liꞈ hkawˇ na k'ai sheˍ le, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon a law piˇ a haˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ k'o, awˬ chawˇ maˇ cawˬ le. Hkuˇ nyi teˇ paˆ teˇ ceuˬ k'o le shu chaw g'uˇ k'oˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ le teˇ g'aˇ tiˉ k'o, awˬ g'aˇ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon a law piˇ a haˍ le. Ngaˬ ehˉ teˇ hkeh poˬ toˇ chehˇ hk'e le, kawˆ k'a gaˇ shaˍ le. G'a jehˇ kuiˬ ca maˇ mawˬ-oˬ, g'a lawˬ kuiˬ htawˇ maˇ cawˬ-oˬ, awˬ leh meuˇ k'o g'a suh tuˬ hehˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Hk'e hk'e le maˬ hpawˇ haw jaˇ teˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Ngaˬ hui te daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Nyi sha jaˇ law ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีครับ ดีเจ na chehˇ a ve ceˇ mehˍ. ได้ยินชัดเจนครับ ceˇ. จังหวัดชุมพร hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon teˇ peuˬ law piˇ haˍ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a le naˍ, neˇ hui Laˇ hu yaˇ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ le, a tcuhˉ hto feu laˇ mehˍ le. ไลฟ์สด te chehˇ ve video hawˉ hpawˇ liꞈ bvuhꞈ a laˇ le. จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. เกาหลี hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. เกาหลี hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mehˍ. Saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon laˬ awˬ lawn le, laꞈ sheh htaˇ piˇ a haˍ le. Teˇ hkeh yuˬ yaˇ. Tcuhˉ mvuh jaˇ law le. Chi hk'aw le laˬ te leh. Hk'e taˍ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ. Hk'e te te k'oˆ nawˬ, ngaˬ mawˇ maˇ bvuhꞈ ve le. Ok le, taˍ yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีค่ะ tehꞈ k'oˆ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ le. Ngaˬ saˍ laꞈ ca hk'a bon kaꞈ le สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw awˬ hk'aw lo g'aꞈ nyi chehˇ ve YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hk'aw g'aꞈ nyi chehˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Lawˬ hkawˉ ve le a puiˉ awˬ hk'e leuˆ e law le, ngaˬ ve kanˉ leuˆ e law, mui a chiˇ maˇ heˆ k'o chi hk'e k'ai ve k'oˆ le, mui a chiˇ hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le, awˬ bon jaˇ. Nawˬ yaꞈ puiˉ meuˇ a maˇ k'awꞈ la ve Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˬ ve, yaꞈ puiˉ maˇ tawˆ ve laˇ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˬ ve le. A ciˉ leh ve law le, lawˇ puˍ ngaˇ teˇ ca biˇ to e laˇ leh le, meuˇ a maˇ k'awꞈ la laˇ leh, te piˇ nawˉ meuˇ paˍ hpawˇ k'ai leh, hk'e te leh, a ciˉ hkui gaˬ la ve yoˬ le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma ไลฟ์สด te chehˇ ve le, Facebook hpawˇ Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve page awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ aw. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ ve page htaꞈ le, laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ kaꞈ g'a ga nyiˉ laˇ le, กดติดตาม kaꞈ le g'a ga te laˇ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Facebook hpawˇ page hpawˇ a ve chi lehˬ, neˇ hui le Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ chaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon te leh le ngaˬ ve page Hi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. Peuˬ leh le ngaˬ hui YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bawehˇ teˇ bawehˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ ve awˬ bawehˇ cawˬ hk'e ngaˬ hui Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ nawˬ hui hk'a shuˍ shuˍ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ pon le กดไลค์ กดแชร์ te leh hk'e กด subscribe teˇ g'aˇ sheˍ le awˬ hk'oˆ kaꞈ cuˬ loꞈ ehˉ htaꞈ g'a nyiˉ a laˇ sheˍ le teˇ pawˆ le le teˇ yanˇ le le ngaˬ hui live te a laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ hui jehˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon le awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le teˇ haˉ le le hk'e le yoˬ le awˉ lawˉ peuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o kaꞈ le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaꞈ nyi สบค hpawˇ le yawˇ hui jeˬ daꞈ le awˬ, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ ve awˬ ti pehˍ ve le, nyiˇ jaˇ ve, nyiˇ shuˉ lehˬ, nyiˇ lehˬ ve, nyiˇ shuˉ lehˬ ve le, nyiˇ ehˍ ve, suhˉ ehˍ ve le, pehˬ taˍ ve awˬ ti chi teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ loꞈ e awˬ le k'oˆ k'o le a meh teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ yaꞈ nyi kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ ve le, awˬ meh ca keu aˉ-oˬ ceˇ, hk'e te leh maˇ k'awꞈ juˆ gaˇ ve ceˇ, maˇ juˆ k'o a mvuhˬ shu muiˉ la shu htawnˍ hk'aw hpeh keu a k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh le, ngaˬ le โทรศัพท์ te loꞈ la leh na laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ le teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a na cehˬ leh le dawˇ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le nawˬ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ taˇ k'o le aˉ meh haˉ k'oˆ k'ai taˍ ve yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le, aˉ meh haˉ te te leh sehˆ k'oˆ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ k'awˇ pfuhꞈ cawˬ ve le, k'awˇ pfuhꞈ cawˬ ve ceˇ le yaꞈ puiˉ haˉ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn aˉ meh haˉ maˇ g'a k'oˆ peuˬ taˉ ve. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha le ha lehˬ tuˬ ve, yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ ve naˉ le hk'aˬ hk'e g'a te ve k'oˆ ve naˉ le. Aˉ meh haˉ sehˆ law ehˉ k'oˆ k'ai-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ caˉ leh le leuˉ taˍ ve sehˆ law laˇ yaꞈ puiˉ kaꞈ, sehˆ puiˉ kaꞈ sehˆ law ceˇ le. Sehˆ law sehˆ law le hk'a leh tcuh yuˬ tawˇ yuˬ a leh hk'e a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw le yehˇ g'a tuˬ awˬ pon htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o yehˬ k'a chaw a yiˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. A yiˉ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ le teˇ pawˆ le le awˬ hkawˇ tawˆ ve le chaw ไลฟ์สด te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ teˇ haˉ le le awˬ yanˇ g'a ve hk'a suh le teˇ haˉ ve chi maiˉ chi maiˉ yuˬ leh yehˬ k'a htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve naˉ le yehˬ k'a htaꞈ a yiˉ yuˬ piˇ ve le. Hk'e k'o yehˬ k'a awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le maˇ zuhˬ k'oˆ kaꞈ tcuh suhˉ tcuh suhˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yoˬ le, teˇ geh law na taˍ sheˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn a ma ve awˬ lawn leh naˍ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ liꞈ sa taˇ uˉ k'oˍ hpawˇ ve k'oˆ k'ai-oˬ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o พาดหัวข่าว k'oˆ ve naˉ le uˉ k'oˍ hpawˇ ve k'oˆ k'ai peuˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma le, awˬ lawn lonˉ ma le uˉ k'oˍ hpawˇ ve k'oˆ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui taˍ k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chaw le a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha kaꞈ loˍ ve laˇ. Mvuhˇ cha kaꞈ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ, mvuhˇ haw kaꞈ loˍ ve le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le loˍ ve le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi htaꞈ pa taw awˬ lawn peuˬ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw shaˉ maˇ g'awˬ k'o hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ le. Mvuhˇ haw maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Shaˉ g'awˬ maˇ g'a taˇ-oˬ ve k'o suh. Chi htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw le chi ve awˬ lawn awˬ lawn taˍ ve yoˬ le a yiˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'ai law le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le teˇ kaꞈ teˇ te le le kaꞈ a laiˉ te awˬ hk'aw lo k'o hk'e yaꞈ nyi haw tsuhˆ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ taˇ vaˇ htaˇ k'o le. Hk'e te leh awˬ hk'oˆ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o, 100 ve 10% hk'e le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ ve law ceˇ. Mvuhˇ haw kaꞈ le, mvuhˇ haw kaꞈ hk'a caweh hehˉ ve ceˇ mehˍ le. จังหวัดแม่ฮ่องสอน maˇ k'oˆ le, เชียงใหม่ maˇ k'oˆ, เชียงราย จังหวัดน่าน พิษณุโลก leh ตาก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ awˬ hk'aw lo le. จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le, 100 ve awˬ hk'aw lo 10% ceˇ le maˇ cawˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ hk'e htaˇ le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ haw laˬ haˉ mawˬ le. Mvuhˇ haw ceh laˬ ve mehˍ le, mvuhˇ yeˬ teˇ shehˍ kaꞈ maˇ laˬ haˉ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ lehˬ hkeh ve naˉ le, mvuhˇ haw a ciˉ laˬ haˉ la kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te aˉ k'o, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ le. 17 te leh 21 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, laiˉ kaꞈ laiˉ te ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 40 te leh 60% hk'a gaˬ laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ haw hk'a caweh hehˉ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw hk'a caweh hehˉ tuˬ ve ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ le maˇ ve law le, 40% taˍ leh 60% ceˇ. Chi ve awˬ le, ngaˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ lawˉ nyi a shaˍ le shaˍ ca kaˇ bon a. Hk'e k'o lo le yaꞈ nyi, a nyi awˬ hk'e 2000 hpaˆ te leh yaꞈ nyi awˬ 3000 hpaˆ k'awꞈ taˆ e law mehˍ le. K'awꞈ maˇ taˆ la ve law laˇ. Maˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 395 g'aˇ law mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, 395, yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ pehˇ veu laˇ le naˍ le, a naˍ โควิด le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e htawnˍ yaˇ hk'aw tehˆ g'a ve chi 877 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Htawnˍ yaˇ hk'aw awˬ leuˉ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˉ le. Hk'e te leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ, shehˆ g'aˇ loꞈ la, shehˆ g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ le, a naˍ โควิด le. Hk'e k'o yaꞈ nyi naˍ le suh ve chaw caˇ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 17 g'aˇ le, awˬ suhˉ 17 g'aˇ k'awꞈ suh ve law le. A naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh suh ve 17 g'aˇ le. Hk'e k'o suh ve hk'a peu-eˬ caˇ laˇ hk'aˬ ma gaˬ-oˬ le naˍ. 565 le, 565 g'aˇ law mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nyi dawˇ leh te k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Dawˇ leh hk'e 565 k'oˆ la mehˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh peuˬ ve hk'a peu-eˬ paw daꞈ k'o 565 gaˬ law le. โควิด a naˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o naˍ ve chaw caˇ laˇ hk'a peu-eˬ paw daꞈ k'o hk'aˬ ma gaˬ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 99145 le, 99145 g'aˇ gaˬ law te. A laˬ hk'e teˇ shehˉ gaˬ la yoˬ law mehˍ le. Teˇ shehˉ gaˬ e tuˬ ve hk'aˬ ma maˇ cawˬ le. Chi hk'e caˇ laˇ htaꞈ nyi a nyi k'o le, teˇ nyi le le kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw yawˇ la ve maˇ heˆ le. A laˬ hk'e teˇ nyi le le kaꞈ le, 1000 g'aˇ hpaˆ chaw cawˬ chehˇ a ve k'oˆ ma. Teˇ nyi nyi k'o le 2000 g'aˇ ceˇ le. Aˉ nyi htaˇ lo k'o 4000 g'aˇ le. A suhˉ teˇ nyi le, a suhˉ k'awꞈ yawˇ la 2000 g'aˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la le. Maˇ ve chi awˬ hk'e oˇ htawnˍ yaˇ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ law le. Htawnˍ hk'aw chi teˇ hkui naˍ beuˬ gaˬ ve hk'e hpehꞈ ve le chi hkui. Yoˬ, teˇ geh k'awꞈ hpoˆ chehˇ a k'o le. Htawnˍ hk'aw teˇ geh chehˇ le. Awˬ moˍ lonˉ te chehˇ ve pa taw leh chi teˇ hkui htawnˍ hk'aw pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ ve le. Nyi sheˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve teˇ nyi le le kaꞈ le caˇ laˇ cawˬ chehˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a leh chaw suh ve chaw le maˇ cawˬ sheˍ ceˇ le, maˇ cawˬ sheˍ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si chi kaꞈ le juˇ a leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ law ceˇ k'oˆ ma, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haw naˬ tsuhˆ naˬ ca cawˬ puiˉ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le juˇ a leh suh ve chaw le 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ cawˬ sheˍ le. 1000 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le hpehꞈ ve maˇ hawˍ ve chaw le teˇ g'aˇ hk'e ca cawˬ law ceˇ. 1000 g'aˇ ve a le, ล่าสุด ve le ข้อมูล le yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ca na veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ shaˍ ca kaˇ bon. Oˇ, Ceˇ maiˍ awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e le chaw awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ hk'e 21 g'aˇ law mehˍ le. Aˉ nyi awˬ 10 g'aˇ te aˉ ve le. Yaꞈ nyi teˇ pun k'awꞈ taˆ la law, 21 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Naˍ leh a naˍ geh leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu maˇ g'a leh suh ve, teˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o awˬ hk'e 3995 91 g'aˇ gaˬ law le. Shawˍ naˍ ve hk'a peu-eˬ ve le. 91 g'aˇ. Hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve naˉ ceˇ mehˍ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, ceˇ mehˍ ve chaw chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve awˬ hk'e gu na-e leh k'oꞈ-e oˬ ve chi awˬ hk'e 3483 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh suh ve caˇ laˇ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ hk'aˬ ma gaˬ law le. Ceˇ mehˍ 15 g'aˇ gaˬ law mehˍ. Hk'a peu-eˬ ve le, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve le. Yaꞈ nyi g'aˇ kaꞈ shawˍ ve naˉ, peuˬ laˬ htaˇ 14 g'aˇ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ suh k'o awˬ hk'e 15 g'aˇ gaˬ law. A shehˉ ngaˬ hk'aˬ teˇ maˬ laˇ shuˍ ngaˬ oˇ ve lai teˇ hk'e nyi nyi leh, mawˇ ทุ่งต้อม สันป่าตอง hpawˇ lo, muˬ baˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi hk'e chaw a naˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'a caweh maˇ ve law. Awˬ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Awˬ g'aˇ tehˆ g'a leh hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˆ oˇ ve hk'aw chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le aꞈ, hk'aˆ hk'aw taˇ luꞈ taˇ tawˆ-e k'oˆ ve le. Yehˬ hk'aw hk'aˆ hk'aw chehˇ a ve chaw le, aˉ hk'aw ceh chehˇ awˬ baˬ taˇ tawˆ-e k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ baˬ ve chaw kaꞈ hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo taˇ luꞈ la laˇ sheˍ k'oˆ ve naˉ le. สันป่าตอง hpawˇ le ทุ่งต้อม le, ทุ่งต้อม k'oˆ le awˬ lawn k'o a naˍ pehˇ daꞈ la ve aꞈ faˍ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo pehˇ daꞈ k'ai ve maˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le kuˇ hteˆ hpawˇ kaꞈ maˇ oˬ ve le chaw chehˇ a kuiˬ le hk'aˆ le, ชุมชน k'oˆ ve naˉ le kuˇ hteˆ hpawˇ chaw miˬguiˬ maˇ k'ai le hk'e k'o, yehˬ chaw le awˬ bawehˇ awˬ bawehˇ awˬ bawehˇ ehˉ te leh yehˬ ngaˬ chehˇ a ve le, yehˬ ngaˬ chehˇ a ve, yehˬ ca ngaˬ chehˇ a ve, condo ngaˬ chehˇ a ve oˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ awˬ bawehˇ chiˉ chiˉ te leh awˬ hk'e teˇ bawehˇ teˇ bawehˇ te leh yehˬ dawꞈ daꞈ jaˇ ve naˉ, dawꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o le, laiˉ g'aˇ pehˇ daꞈ k'ai ve le. Hk'a lehˬ maˇ faˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ca geh k'ai ve. Hk'e k'o peuˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve geh ve chi awˬ hk'e ca guˇ leh le, oˇ awˬ guˇ kuiˬ awˬ ti lo k'ai leh oˇ hk'e ca hpehꞈ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ laˬ law le, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ sheˍ. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw hpehꞈ ve ceˇ le, pehˇ g'a ve yehˬ k'a hk'aw leh pehˇ g'a ve ceˇ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti leh awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e lockdown te leh awˬ baˬ hpawˇ chaw maˇ loꞈ la k'o leuˉ leh daꞈ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ la k'o le, ha lehˬ ha k'a pyawˬ pawehˇ naˉ le, va keuꞈ pawehˇ teˇ hpaˍ te ve ceˇ le, chaw suh ve, chaw laˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le pehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le g'aˇ hteꞈ faˍ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Heuˆ daꞈ heuˆ daꞈ leh awˬ hk'e nawˬ hui hkehˉ te ve oˇ hk'e ve kaꞈ chi teˇ hkui maˇ te cawˇ law le. Awˬ baˬ chaw loꞈ la law k'o, hkiˉ a le, hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ k'awꞈ nyi a haˍ le, saꞈ ca kaˇ bon ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ chehˇ maˇ leh le. Chehˇ maˇ jaˇ ve ceˇ haiˉ le ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ le naˍ le. Ngaˬ hui ceˇ haiˉ hpawˇ chi awˬ suhˉ teˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ ve awˬ mehˍ shehˉ teˇ mehˍ law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e mehˍ suiˉ law le. Mehˍ le, mehˍ shaiˉ chi awˬ hk'e mehˍ suiˉ, mehˍ suiˉ le, a hpu mehˍ suiˉ hpawˇ teˇ g'aˇ le. Hk'a peu-eˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ le. 14 g'aˇ gaˬ law. A hpu mehˍ suiˉ kaꞈ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ naˍ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ law le. Ceˇ haiˉ hpawˇ hk'e hk'a peu-eˬ ve 500 leh awˬ hk'e 6 g'aˇ le, 506 g'aˇ. Suh ve awˬ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ sheˍ ve le. Awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ tawˆ la sheˍ law. Ceˇ haiˉ hpawˇ ve chaw maˇ oˬ ve le, haꞈ shaˉ leh na oˬ ve 431 g'aˇ ceˇ. 506 g'aˇ ve a chi hk'e 431 g'aˇ haꞈ shaˉ g'a ve hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ ve kaꞈ 73 g'aˇ k'anˉ taˍ sheˍ ve yoˬ le. Le chi lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID 19 te leh le, ngaˬ hui ceˇ maiˍ ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. Chi kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ceˇ maiˍ chi kaꞈ le awˬ suhˉ pehˍ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o, peuˬ laˇ htaˇ k'o nyiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyiˉ ve, nyiˉ te leh hk'e สีส้ม maˇ heˆ. Peuˬ laˇ htaˇ nyiˉ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve naˉ le, a naˍ COVID pehˇ daꞈ maˇ ve teˇ nyi ve 100 g'aˇ hpaˆ pehˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ceˇ maiˍ kaꞈ nyiˉ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti pehˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ pehˇ k'ai ve le 100 g'aˇ maˇ gaˬ awˬ le yawˇ la oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maiˍ kaꞈ yaꞈ nyi le สบค hpawˇ yawˇ hui jeˬ daꞈ leh หลายจังหวัด le peuˬ laˇ ve nyiˉ ve le nyiˇ suhˉ lehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve kaꞈ หลายจังหวัด cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˉ ve awˬ ti kaꞈ cawˬ sheˍ mehˍ le, 10 จังหวัด hk'e cawˬ sheˍ law le nyiˉ ve awˬ ti naˉ le a naˍ COVID 19 pehˇ daꞈ maˇ ve le. Heh jaˇ heˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo nyiˇ suhˉ lehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la oˬ ve mehˍ le สีส้ม ceˇ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ sheh jaˇ ve k'o chi nyiˉ ve k'oˆ ve naˉ, hk'e k'o chi hk'e ngaˬ hui ceˇ maiˍ chi hk'e nyi ba lehˬ hpehꞈ la ceˇ nyi ba lehˬ, nyiˇ suhˉ lehˬ le สีส้ม awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ la oˬ ve naˉ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ le ngaˬ hui a naˍ COVID 19 htaꞈ faˍ ve awˬ hk'aw lo haˇ taˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ le. awˬ chiˇ awˬ te hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a mui caˇ vuiˬ leh aˉ hk'aw g'a caˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi le สบค hpawˇ jeˬ daꞈ leh ngaˬ hui ceˇ maˬ nyiˇ suhˉ lehˬ ve awˬ te awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve htaꞈ pa taw, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ le awˬ chiˇ awˬ te hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ hk'aw lo mui-a leh caˇ hpehꞈ-aw ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ kaˬ le le kaꞈ le a naˍ โควิด 19 faˍ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh le teˇ yanˇ le le hk'a dehꞈ g'a faˍ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ k'awˇ naˍ riˍ g'uˇ suhˍ g'a huˆ ve ceˇ le awˬ chiˇ awˬ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le mui caˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ tzuhˬ dawˬ ve saiˍ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a hpaw sheˍ ceˇ le. Tzuhˬ dawˬ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le คาราโอเกะ ผับ teˇ hpaˍ law k'o le maˇ hpaw tcuh sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ liˇ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve a ciˉ yuˬ yawˇ la-oˬ ve naˉ le, nyiˇ suhˉ lehˬ ve awˬ te k'oˆ-a laˇ k'o le ngaˬ hui chaw awˬ moˍ le, awˬ moˍ le 50 g'aˇ awˬ hawˉ awˬ lawn k'o le ngaˬ hui awˬ moˍ hpoˆ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o 10 g'aˇ awˬ leuˉ maˇ g'a hpoˆ k'oˆ-a ve le, teˇ geh maˇ g'a chehˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a ciˉ hkehˇ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ sheˍ ceˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ sheˍ ve htaꞈ pa taw le daꞈ jaˇ ve lehˬ le, neˉ hui a shu yawˇ yehˬ yawˇ chehˇ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ caˇ ve le, a naˍ hk'a dehꞈ faˍ, mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh, laꞈ sheh hk'a dehꞈ chiˇ le, แอลกอฮอล์ ceh teˇ hpaˍ pfuhˇ-a leh hk'a dehꞈ soˆ sehˉ ve chaw le daꞈ jaˇ sheˍ ve yoˬ. A ciˉ hkehˇ la-oˬ leh, a naˍ na la-oˬ law teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw law k'oˆ leh le, สบาย สบาย hk'e te te k'o le maˇ faˍ law k'o le, a mvuhˬ k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ-e a laˇ k'o le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve, a ma te le k'oˆ k'o, laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e le kanˉ maˇ g'a te laˇ. Kanˉ maˇ cawˬ le, kanˉ maˇ g'a te mehˆ, kanˉ maˇ cawˬ ve, kanˉ maˇ cawˬ ve, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw leh kanˉ ce ve, kanˉ ce ve awˬ chi hk'e kanˉ maˇ cawˬ leh, hk'e k'o hk'e kanˉ ce law k'o, laˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, tawˆ e kuiˬ tiˉ cawˬ ve le. Tawˆ e kuiˬ tiˉ cawˬ k'o hk'e chi teˇ hkui a ciˉ haꞈ shaˉ ve kaꞈ caˇ peu-eˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw teˇ hpaˍ law k'o, laˇ htaꞈ maˇ ga laˇ ve le. สวัสดิการ teˇ kaꞈ maˇ g'a, chi hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve maˇ g'a pa taw leh awˬ hk'e, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Baꞈ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ law k'o, haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve le awˬ lawn k'o, รัฐบาล ga laˬ ve kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ cawˬ ve teˇ moˍ toˉ k'o, dawˇ law kuiˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ, shawˉ teˇ suhˉ k'o cawˬ ve, shawˉ teˇ suhˉ k'o le, dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, รัฐบาล ga laˇ ve teˇ g'aˇ ve a, na laˇ hk'e jaˇ k'oˆ ma, teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ ve k'oˆ ve le. Hk'aˬ teˇ nyi le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a sheˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaˇ piˇ a le. Hk'aˬ teˇ nyi le k'oˆ k'o le, shawˉ teˇ suhˉ chaw le, แอปเป๋าตัง teˇ moˍ naˉ le โครงการเราชนะ le, shawˉ teˇ suhˉ 20 nyi htaˇ le awˬ lawˉ teˇ pawˆ 1000 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw le โครงการเราชนะ แอปเป๋าตัง hpawˇ yehˇ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le, chaw awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ mehˍ le, awˬ piˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'awꞈ te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน leh awˬ le บัตร hk'aw te leh yehˇ chehˇ ve teˇ moˍ naˉ le, โทรศัพท์ maˇ cawˬ leh le, ลงทะเบียน maˇ g'a ve, บัตรประชาชน te leh hk'e บัตรสวัสดิการ te leh yehˇ chehˇ ve oˇ teˇ moˍ le. Teˇ moˍ maˇ heˆ, teˇ moˍ cawˬ heˆ. ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน ve บัตรประชาชน te leh mawˇ pa yehˇ chehˇ ve le. Oˇ ve teˇ moˍ leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le. Hk'e te leh awˬ กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve naˉ le, กลุ่มเปราะบาง คนพิการ teˇ g'uiˬ le naˬ leh tu maˇ gaˬ ve teˇ moˍ chi hk'e ve teˇ moˍ law k'o le, 21 nyi htaˇ 5 ha pa htaˇ 1000 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ม.33 le เรารักกัน k'oˆ ve le, a loˍ awˬ meh kaꞈ daꞈ jaˇ le. เรารักกัน ม.33 chi awˬ hk'e ประกันสังคม caˉ daꞈ ve. Hk'aˬ htaˇ loꞈ la tuˬ ceˇ le. 24 nyi htaˇ ngaˬ kaꞈ oˇ hk'aw geh ve loˬ le. 24 nyi htaˇ law k'o lehˬ, ngaˬ kaꞈ 1000 baꞈ g'a lehꞈ tuˬ lawˬ le. Saˇ ciˉ k'awꞈ caˇ g'awˬ sha ve naˉ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ k'ai meuˬ ve chi teˇ hkui Ciˇ maˬ awˬ hk'e nyiˉ ve awˬ ti a ciˉ k'awꞈ yuˬ yawˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˉ lehꞈ te leh awˬ hk'e nyiˉ lehꞈ shiˉ lehꞈ hpawˇ loꞈ la ve le. Oˇ hk'e loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e nawˬ hui mawꞈ k'aw hpa maˇ beh beh te leh awˬ hk'e taˇ ca kaˇ toˇ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi hk'e mawꞈ k'aw hpa maˇ beh law k'o chi hk'e awˬ hk'e nawˬ hui a shu meuˇ la tuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Meuˇ ve chi kaꞈ maˇ ve i ve chi kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ law le, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ le yawˇ jehˬ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o hk'e meuˇ la tuˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ saˍ laˍ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh k'oˆ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si chi haˆ haˆ g'a juˇ a laˇ k'o, a naˍ chi kaꞈ hkehˇ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ a k'o hk'aˬ hk'e naˉ, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˇ si chi juˇ a law k'o, vaˇ si k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui faˍ tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw juˇ keu laˇ ve k'o, hk'e ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw juˇ keu laˇ k'o le, awˬ hpfuhˇ ma loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw chi awˬ hk'e dawˆ pehˍ tuˬ ve, yawˇ oˇ ve faˍ g'a-oˬ ve naˉ, dawˆ pehˍ paˍ chehˇ-oˬ ve. Tawˇ pa lo k'awꞈ hpfuhˇ ma chi teˇ maˬ loꞈ la laˇ k'o, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ g'aꞈ dawˆ pehˍ ve oˇ hk'e ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'e hk'e k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ si chi le juˇ a k'o le, neˇ hui a naˍ hkoˇ viꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Pehˉ g'a-oˬ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le neˇ hui a naˍ hkoˇ viꞈ hpehꞈ law k'o le, maˇ naˍ jaˇ leh suhˉ yuˬ maˇ g'a zuhꞈ lawꞈ lawꞈ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ceˇ. Tawˇ pa te leh naˆ tsuhˇ juˆ peuˬ leh nawˬ a naˍ hkoˇ viꞈ ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o le, naˍ k'oˆ kaꞈ maˇ naˍ jaˇ le, tcuhˬ yehˇ naˍ ve hk'e ceh te naˉ leh na-e ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ maˇ juˇ a ve teˇ moˍ law k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ pfuhˇ ma hehnˇ jaˇ le. Hk'e k'o naˍ jaˇ law k'o awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ-e laˇ k'o le, suhˉ yuˬ le shaˉ g'awˬ tuˬ ve naˍ hk'awˇ le ห้อง ICU awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e la ve yoˬ le. Hk'e te leh suh kaꞈ suh la ve yoˬ ceˇ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to hk'aw yawˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a, shaˉ g'awˬ maˇ g'a law k'o teˇ maˬ g'a te ve chi awˬ hk'e awˬ suhˉ ceˇ g'a yehˇ leh hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ awˬ g'a zuhꞈ-e ve le. Cawˇ hk'e lo ba saˍ naˉ suhˍ hk'e ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ. Yawˇ a ma te leh k'o awˬ pfuhˇ ma chi leh awˬ hk'e oˇ shaˉ g'awˬ hk'aw caˉ daꞈ ve le. Yawˇ hk'e te leh awˬ hk'e oˇ awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ-e laˇ k'o lehˬ oˇ ve chi awˬ hk'e naˍ jaˇ ve yoˬ teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve naˉ. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ haꞈ shaˉ maˇ g'a la ve le. Laiˉ g'aˇ chaw suh ve chi awˬ hk'e oˇ ve hk'aw loꞈ-e leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e hehnˇ jaˇ ve awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ tuˬ naˉ le awˬ meh g'awˆ chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Suhˉ yuˬ naˆ hk'aw hpiˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le คิว yuˬ hpehꞈ ve ceˇ le. จองล่วงหน้า naˉ le teˇ nyi ve a 1200 g'aˇ hk'e คิว yuˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ juˆ htaˇ law k'o teˇ nyi ve a 300 g'aˇ naˉ le. Suhˉ yuˬ naˆ hk'aw hpiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ meh keu hpehꞈ-oˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh kaꞈ lonˉ hpawˇ kaꞈ le kaꞈ lonˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ สาธารณสุข naˉ le k'ai leh le awˬ meh caˇ laˇ g'awˆ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le juˆ gaˇ ve law k'o le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le juˆ gaˇ ve law k'o, awˬ meh keu hpehꞈ-oˬ mehˍ le, awˬ meh keu hpehꞈ-oˬ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve hpu maˇ peuˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo juˆ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ naˉ saꞈ ca hkaˇ bon nyiˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ sheˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ngaˬ dawˇ k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ AstraZeneca leh awˬ hk'e Sinovac chi nyiˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui a kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve ngaˬ hui naˆ tsuhˇ ca juˆ e te htaˇ shu hk'a leh shu tawˇ na laˇ ve law k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ le hk'a leh hteˇ g'a hk'awꞈ piˇ ve le. Piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve naˆ tsuhˇ yawˇ chi ve nyiˇ maˬ le juˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve yaˇ hu a ve juˆ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ hu a ve chaw chi teˇ hkui awˬ maˇ juˆ laˇ sheˍ ceˇ mehˍ le, yaˇ hu a ve teˇ moˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˆ si chaw le, a shaꞈ 19 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ te leh 60 hk'awꞈ oˇ paˉ awˬ ve teˇ moˍ a ceh tiˉ juˆ laˇ heˆ ve ceˇ. Yaˇ ehˉ awˬ pon naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ cawˬ heˆ le, juˆ maˇ hpehꞈ heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ toˉ k'o k'oˆ maˇ g'a le. Chi teˇ hkui 18 hk'awꞈ hk'oˆ ve chaw k'o juˆ hpehꞈ-aw le. 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ maˇ juˆ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ viˉ ca-e teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ le te tawˆ chehˇ ve le, te tawˆ chehˇ ve ceˇ le. Maˇ maw maw law k'o daꞈ ve liꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve law k'o le maˇ juˆ laˇ heˆ ceˇ le, maˇ juˆ hpehꞈ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o vaˆ si chi kaꞈ le juˆ a k'o effect k'oˆ ve le, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le, awˬ to hawˇ na tsuhˆ na ca hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le laꞈ sheh chuˇ ve teˇ g'uiˬ ca hpehꞈ puiˉ a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ suh lawꞈ lawꞈ maˇ heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ na laˇ ve le, bon yehˬ hpawˇ leh bon lawˬ hpehꞈ-aw laˇ ceˇ le. Ngaˬ dawˇ ve le, chi teˇ ha pa peuˬ a htaˇ te law k'o daꞈ hehˉ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaˍ saˍ hpawˇ le, hpaˍ saˍ hpawˇ, hpaꞈ yehˬ hpawˇ, bon ca ve chi hk'e ve hpawˇ le a hkawnˍ maˇ piˇ laˇ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve teˇ nyi maˇ heˆ kaꞈ teˇ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ le teˇ nyi teˇ nyi maˇ heˆ kaꞈ teˇ nyi law k'o le liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ chi pehˉ daꞈ ve maˇ maˇ laˇ k'o naˉ le, maˇ ta ka teˇ hpaˍ yawˇ hui teh a ve kaꞈ yuˬ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ok, nawˬ yehˬ k'a, yehˬ k'a awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ mehˍ le k'oˆ poˬ le ngaˬ ve awˬ lawn. A ciˉ k'oˆ heˍ nehˬ chi ve oˇ ve yaw piˇ a heˍ. Hk'aˬ hk'e ve le. Chi ve shu liꞈ bvuhꞈ laˇ ve a ciˉ hk'awꞈ piˇ a heˍ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o na, na ve kaꞈ cawˬ na le. Hpaˍ yaˇ oˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. A pa caˬ lo San Francisco hpawˇ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hpawnˬ na leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ nawˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ ngaˬ. Hk'e k'oˆ le naˍ, paˍ reh, paˍ riˇ, raˇ e reh. Hk'e k'oˆ leh ngaˬ ve, ngaˬ pa leh, leh ngaˬ ve awˬ nyi ma, awˬ nyi ma, Awˬ hkawˇ maˇ g'a, awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ awˬ hkawˇ tawˆ htaˇ k'o, a ciˉ k'oˆ piˇ-a mehˍ. Ngaˬ lehˬ le, a lo, Laˇ huˍ liꞈ, ngaˬ lehˬ Huiˍ hpuˇ awˬ lo chehˇ-a ve ngaˬ ve awˬ meh Sawˉ Raˍ moˍ Yeˍraˍmiˆ pa meh ve ceˇ le. Yeˍraˍmiˆ awˬ pa Sawˉ Laˍ moˍ meh ve k'oˆ gaˇ ve le. G'aw piˇ awˬ mehˍ le. ดีเจ Caˬ hkaˇ bon, ngaˬ g'a-oˬ laˇ yaꞈ nyi ceˇ. Ngaˬ maˇ g'a le. ดีเจ Caˬ hkaˇ bon, ngaˬ yehˇ chi chi teˇ g'aˇ leh, chaw teˇ g'aˇ peꞈ piˇ-a le. Yawˇ maˇ yuˬ k'awꞈ la ceˇ le, shu aꞈ piˇ-a ceˇ le, maˇ uiˍ leh le, uiˍ k'o maˇ yuˬ k'awꞈ laˇ, awˬ miˇ ma naˍ paw suhˉ la ve le. คืนนี้พี่นะครับโบ สวยมากเลย Awˬ bon uiˍ jaˇ, naˍ hk'awˇ hteh la le. Naˍ hk'awˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ k'ai le. หน้าใสจัง ceˇ le, หน้าใส ve awˬ hkehˇ blaˆ cawˬ ve le, หลังไมค์ mehˍ le. หลังไมค์ awˬ hk'aw lo naˍ laˇ hpehꞈ le. Hk'aˬ hk'e te chi hk'e le daꞈ gaˇ k'o naˉ, Vaˇ si juˆ ve ลงทะเบียน te ve biˇ-oˬ laˇ ceˇ, maˇ biˇ le. Juˆ tuˬ awˬ pon le awˬ meh keu tcuh laˇ heꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, vaˇ si juˆ ve chaw suhˍ a hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ juˆ laˇ k'oˆ a ve mehˍ le. Hkawꞈ ha pa htaˇ le. Awˬ meh keu ve laˇ. Ehˉ mawˬ พร้อม hpawˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le juˆ awˬ โรงพยาบาลนครพิงค์ hpawˇ kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui chehˇ a ve สถานีอนามัย le, nawˬ hui suhˉ yuˬ a hpuiˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ อสม. awˬ meh g'awˆ la htaˇ law k'o le awˬ meh keu hpehꞈ ve le. Chi teˇ hkui neˇ hui hk'e ve teˇ moˍ kaꞈ juˆ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ tiˉ maˇ heˆ-oˬ le, teˇ pawˆ lehˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo juˆ laˇ ve naˉ, caˇ laˇ keu la k'oˆ ve le, สำรวจ chehˇ-oˬ ve le, awˬ meh keu la k'oˆ ve naˉ le. รัฐบาล teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ dawˇ nyi gaˇ nyi shawˍ nyi leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ juˆ faˍ law k'o leuˉ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve tehꞈ yawˇ hui shiˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le awˬ pon k'awꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ law le. Le awˬ bon jaˇ le, bon lawˬ hpehꞈ-oˬ laˇ ceˇ. Bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve le. ผู้ว่าราชการ liꞈ maˇ tawˆ laˇ sheˍ le, hk'e k'o g'a law nyi-a heꞈ ve le. Hto maˍ laˇ puiˉ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Yaw puiˉ, yaꞈ puiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ law, saˍ laꞈ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีครับ ดีเจ nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Laˇ huˍ ก็ดูอยู่ ceˇ yoˬ laˇ. Laˇ huˍ k'o Laˇ huˍ g'a nyi daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ chi hiˉ g'a nyi chehˇ law mehˍ le. บ้านวาวี จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Na mehˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ lehˬ Huiˍ puˉ lo chehˇ a ve, Huiˍ hpeuꞈ lo chehˇ a ve yoˬ ceˇ le. Huiˍ hpeuꞈ le. Awˬ lawn hto, awˬ lawn lonˉ teh a ve k'oˆ ve DJ awˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, tawˇ hkawˇ g'a ga gu laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ lawn lonˉ teh a ve k'oˆ ve le. Ha lehˬ jaˇ, na sha jaˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma hawꞈ daꞈ puiˉ, hawꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ceˇ le. กรุงเทพมหานคร lo chehˇ a leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, กรุงเทพ hpawˇ le. Laˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, สบายดี, สบายดี, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ, สบายดี. Laˇ huˍ yaˇ tiˉ maˇ heˆ ceˇ le, Aˍhkaˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ law mehˍ ceˇ. Gui law hui maˇ de, a yehˬ nyi-oˬ. Gui law hui maˇ de. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. บ้านวาวี ceˇ, เกาหลี hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ-aw ceˇ mehˍ le, เกาหลี hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ le. Nawˬ hui hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ chehˇ k'o fuiˍ a la le, awˬ baˬ miˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, aˬ miˍ yaˇ htaˇ ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ รายการ caꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ le, taˇ te a laˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a pa taw leh, โทรศัพท์ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ le, hk'e te ka laˇ leh yawˇ hk'aw soˆ sheˍ ve, soˆ sheˍ leh k'awꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh mui paˇ ve nawˬ hui maˇ g'a na ve awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o hk'e, YouTube hpawˇ k'oˆ keu ve cawˬ le, ca k'awꞈ g'aꞈ na hpehꞈ awˬ mehˍ viˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ leh ngaˬ hui tawˇ yaw keu a ve a ca nawˬ hui hk'a leh maˇ na cehˬ maˇ suhˍ cehˬ law k'o hk'e, oˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ e leh ca hpaw na nyi le peuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'e k'o hk'e peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ keu ve kaꞈ pehꞈ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, hk'aˬ ve teˇ haˉ ve a maˇ na g'a law k'o, oˇ teˇ haˉ k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh hk'e, ca k'awꞈ hpaw na nyi le. Oˇ naꞈ uˉ ca te, awˉ lawˉ ca te htaˇ le awˬ lawn lonˉ k'oˆ a laˇ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve oˇ ve suhˍ law k'o hk'e nawˬ hui teˇ haˉ k'awꞈ k'oꞈ e leh hk'e ca k'awꞈ g'aꞈ na hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh le ngaˬ huiˉ ma awˬ nyi kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu a laˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ nyi te a ve kaꞈ le hk'e k'o, maˇ na taˇ ve maˇ heˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ g'a na peuˬ aˉ k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ-e leh na hpehꞈ-aw le. Kanˉ htaw ve pa taw leh hk'a peu-eˬ maˇ g'a na cehˬ law k'o, teˇ pawˆ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ-e leh ca k'awꞈ na kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ puiˉ ngaˬ lawˬ hkawˇ ve le YouTube hpawˇ nyi chehˇ ve, laˬ hk'e teˇ nyi chi g'aˇ hk'e nyi chehˇ a law teˇ hkui kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ ve วันที่ a ciˉ kuiˬ hpeꞈ law le. Yaꞈ puiˉ hk'e 14 nyi, 15 nyi gaˬ ve hk'e kaꞈ ngaˬ oˇ ve วันที่ 17 nyi kuiˬ a law, bvuhꞈ hpiˇ law le mehˆ kehˬ maˇ tcuhˇ leh. Hoꞈ laˬ boˆ hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ jaˇ neˬ ceˇ ดีเจ teˇ ca. Ngaˬ bon jaˇ le. Eˬ le. Mehˆ aiˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw jaˇ ceˇ mehˍ le. Paˍ mo hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Mehˆ naˍ hkuˍ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ. Hawˍ daꞈ jaˇ neˬ saˍ laꞈ teˇ ca mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kawˆ paˍ boˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Paˍ kiˉ aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve, ทุ่งพร้าว hpawˇ kaꞈ le zaꞈ leh na mehˍ jaˇ ceˇ le. Mvuhˇ haw kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le. Daꞈ jaˇ hawˍ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Taˍ chi liˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A hpeu, a hpeu, a hpeu nga, a hpeu nga, a hpeu, a hpeu, a hpeu gai na, gai na chehˇ ve ceˇ. Hoꞈ taˍ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Mehˆ aiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le na chehˇ ve ceˇ. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. อำเภอท่าวังผา le จังหวัดน่าน hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Saˍ laꞈ ma tawˇ yaw maˍ laˇ ve na sha jaˇ mehˍ. Mehˆ sawꞈ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve, mehˆ aiˉ kaꞈ na chehˇ ve, maˇ mvuhˇ miˬ, paˍ ku laˇ, paˍ ku hk'aˆ laˇ, paˍ ku hk'aˆ, paˍ ku hk'aˆ kaꞈ na chehˇ ve. Mehˆ sawꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ, mehˆ sawꞈ hpawˇ chi k'oˆ maˍ laˇ le nawˬ hk'aˬ nawˬ jehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˉ โควิด awˬ lawn teˇ hpaˍ. မင်္ဂလာပါ le. Yai na luˉ hoꞈ hkiˬ liˇ maˍ ve a pi, na luˉ le hoꞈ hkiˬ liˇ maˍ ve k'oˆ leh le, teˇ haˉ le le kaꞈ Facebook hpawˇ hk'a dehꞈ ไลฟ์สด laˇ a ciˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ chehˇ a ve ceˇ. Yaꞈ nyi le awˬ viˉ ma uˉ meuˇ le, uˉ meuˇ le, nawˆ baˇ leh le, laˬ le cha hkiˬ oˇ feu laˇ ve gaˬ la oˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo nawˆ baˇ mehˍ jaˇ la awˬ viˉ ma yawˇ k'oˆ leh, yawˇ k'oˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te a ve ceˇ mehˍ nawˆ baˇ chi. Aˉ hpeꞈ kaꞈ gaˬ le, chu piˉ kaꞈ gaˬ jaˇ le, hk'e te nawˆ baˇ awˬ diˬ te a ve kaꞈ le, a lo mehˍ jaˇ le, teˇ kiˉ lo hk'e feu laˇ law le. Cha hkiˬ oˇ le, laˬ awˬ caˍ awˬ meuˇ oˬ ve le, cha hkiˬ oˇ hpaˇ yaˇ hpaiˍ ve laˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le, hawˉ jaˇ le. Laˬ le, laˬ le, laˬ le, laˬ le, laˬ kaꞈ teˇ htiˆ feu laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ le, awˬ viˉ ma uˉ meuˇ htaꞈ kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. Ca tuˬ dawˬ tuˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui maˬ teˇ yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Feu hpfuhˇ kaꞈ le a laˬ hk'e teˇ ha gaˬ la yoˬ law le hehˇ leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Hpu shi kaꞈ tawˆ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ tawˆ leh nyi ma kaꞈ le feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Moˍ teˇ g'aˇ maˇ caˇ sheˍ k'oˆ ve ceˇ ceˇ meuꞈ la paˆ. Ca vuiˬ cehˇ kaꞈ maˇ, ca vuiˬ cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh ceˇ keu le moˍ, moˍ hk'e ve ceˇ tawˇ tuˬ moˍ le. Le viˇ a kehˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, meh naˬ hkuˍ chaw kaꞈ ceˇ le dawˇ iˉ puˍ muiˬ, a lo dawˇ iˉ puˍ muiˬ a, teˇ pawˆ g'a k'ai hehˉ le dawˇ iˉ puˍ muiˬ le laˬ ca dawˬ e le dawˇ iˉ puˍ muiˬ le. Awˬ hk'e hk'aw hk'oˆ ve awˬ chiˇ g'a caˇ ve le nawˇ hpawˇ taˆ k'o hk'e, teˇ pawˆ g'a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ g'a caˇ e hehˉ le dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ kaꞈ. Huiˍ taˍ ve awˬ viˉ ma na luˉ kaꞈ le na chehˇ ve ceˇ le. Mehˍ suhˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, สมุทรสาคร hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve, mehˍ ehˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve, จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve, เกาหลี hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve, mehˆ sawꞈ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, law na taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le daꞈ jaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Na chehˇ aw daꞈ jaˇ, ดีเจ liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na sha jaˇ law ceˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ na sha jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. 13 hk'awehꞈ tiˉ sheˍ ve hk'e yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma daꞈ jaˇ lo ceˇ a lo. Ha lehˬ jaˇ le. Nawˬ pa k'oˆ ve le, nawˬ pa. Laˇ huˍ paˍ ceˇ. Nawˬ pa bvuhꞈ ve law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le a pa caˬ lo. Nawˬ hk'aˇ nawˬ yuˬ tawˆ a ve laˇ, yuˬ tawˆ a ve laˇ ceˇ a ma le naˍ. Hk'aˬ ve le naˍ le. Aˉ poꞈ a k'oˆ chehˇ ve, aˉ poꞈ laˇ yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yuˬ tawˆ, yuˬ tawˆ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˆ a ve le. Chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ designer te a ve le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ. Shu aꞈ tawˇ piˇ lawꞈ maˇ cawˬ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ tawˇ veuꞈ g'a ve mehˍ le. Shu aꞈ tawˇ piˇ lawꞈ k'o teˇ hk'oˆ laiˉ hpaˇ k'ai nawˬ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ tawˆ ve a. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ mehˍ daꞈ jaˇ leuˉ a ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. เอาที่อยู่ของดีเจค่ะ Ceˇ aꞈ maˇ feuˉ laˇ te le naˍ. Oˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ feuˉ laˇ gaˇ leh neˬ, haˉ feu piˇ haˉ feu piˇ le. Messenger hpawˇ htaˇ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Messenger hk'aw te kaꞈ laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ haˉ le le aꞈ kehˉ daꞈ ve ceˇ, สันปูเลย hpawˇ kaꞈ law na chehˇ a ve ceˇ. Ceˇ maˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ. Teˇ taw meuˇ laˬ ve kaꞈ ceˇ k'o keu laˇ nyi le, yaꞈ puiˉ hk'a caweh haw ve yoˬ. A sheh teˇ keu chaw ceˇ maˬ laˬ laˬ te leh maˇ laˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ ngaˇ biˇ kuiˬ k'o maˇ jaˇ maˇ hkui te laˬ ngaw ngaw te leh awˬ hk'e chehˇ chehˇ laˬ ve law le miˬguiˬ maˇ neˆ. Mehˍ hpaˇ lehˬ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, huiˍ hpui hk'aˆ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, huiˉ luˬ anˇ le, huiˍ luˬ le, g'a tcuh hk'aˇ laˇ. Maˇ heˆ leh huiˉ luˬ anˇ k'oˆ ve chi mehˍ aiˉ hpawˇ laˇ e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pi na yiˍ leh yawˇ suh huˍ hkiˬ liˇ maˍ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma nawˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ. A lo, peuˬ jaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ hk'a lehˬ zaꞈ leh na chehˇ. ไชยปราการ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Huiˍ maˍ saˆ hk'aˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Huiˍ maˍ saˆ oˇ ve chaw Laˇ huˍ a ma naˉ. Laˇ huˍ baˬ ke-oˬ le. Laˇ huˍ baˬ ke-oˬ chi kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ puiˉ jaˇ le. Awˬ chawˇ teˇ caˍ laˇ kaꞈ mehˍ jaˇ mehˍ le. Dawˇ nawˇ le oˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ htaˇ le teˇ hk'awꞈ k'ai-o le haꞈ yuˬ laˇ ve le. Paw lonˉ kaꞈ awˬ chawˇ teˇ caˍ laˇ ve mehˍ jaˇ le. Ha lehˬ jaˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ taˍ chi liˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Zaꞈ leh kaꞈ na leh na k'ai chehˇ ve ceˇ. Vaˇ viˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hawˬ leh na ve leh a cawˬ na. Vaˇ viˇ hpawˇ kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Hpaˍ yaˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hpaˍ yaˇ hpawˇ le. Aˉ vaˬ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ chehˇ a leh na chehˇ ve ceˇ. Saˍ htaˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Mehˆ kehˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. คืนนี้สละป่าสละมาก็สวยเหมือนกัน ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Nawˬ kaꞈ hk'a leh daꞈ piˇ le. Mehˆ shawˍ awˇ chi hiˉ lo kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Mehˆ shawˍ awˇ chi hiˉ le. ปทุมธานี hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ pa, awˬ meh meh saˍ laꞈ ma shuˍ jaˇ ceˇ. Ngaˬ pa meh laˇ ve le, ngaˬ pa caˬ luˉ meh laˇ ve mehˍ, oˇ kaˇ laˇ miˬ meh laˇ ve, oˇ kaˇ le caˬ hkaˇ bon le. Yawˇ chaw mawˇ teˇ g'aˇ te leh hk'e meh laˇ ve ceˇ, yawˇ k'oˆ leh, taˇ dawˇ hpiˆ mehˍ k'oˆ laˇ ve le, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e te chi teˇ hkui suhˍ yehˇ chehˇ ve le. Ngaˬ awˬ meh tehꞈ tehꞈ k'o neˬ ha miˆ meh ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ a ciˉ kuiˬ awˬ hk'e awˬ meh jawehꞈ le, ngaˬ pa awˬ suhˉ k'awꞈ taˇ laˇ ve, caˬ hkaˇ bon meh. Yawˇ awˬ pa tehꞈ tehꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha bon yoˬ le, yawˇ awˬ pa teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve le. Le a pa caˬ lonˉ le. Hk'e k'o, a nawˉ ปลาคลั่ง hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ le. Awˬ hk'e le. Awˬ hk'e le, teˇ hkui nawˬ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, teˇ geh hpaw na leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hk'e chi ve nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve hk'a peu-eˬ g'awꞈ piˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, a suhˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ g'aw g'aw le, liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ k'awꞈ la ve hk'e te yawˇ mawˇ maˇ g'aw laˇ le k'oˆ leh lawˬ kawˉ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ hk'e, maˇ jaˇ le, ngaˬ hui chi hkui ngaˬ hui Facebook hk'aw nyi chehˇ ve, saˍ hpaˆ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui, oˇ, 23 g'aˇ gaˬ la le k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le na leh awˬ hk'e awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto piˇ a pa taw, yaꞈ puiˉ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ 23 g'aˇ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˬ miˉ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui piˍ awˬ sha tuˬ awˬ pon k'oˆ leh awˬ hk'e aˬ miˉ shehˆ law k'oˆ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo piˍ awˬ sha tuˬ awˬ pon chi teˇ maˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a yiˇ g'a te daꞈ ve, hk'a leh g'a ใส่ใจ k'oˆ ceˇ, a yiˇ g'a yuˬ daꞈ ve le, a yiˇ g'a yuˬ daꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a na g'a daꞈ ve le. Shiˍ ve ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ le, g'a na g'a daꞈ ve. Shehˆ law teˇ law k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ ve. Hk'e caˉ leh awˬ hk'e g'a a naˍ daꞈ ve le. Caˉ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ awˇ ngaˇ hkawꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ awˇ chi awˬ hk'e การมีความรับผิดชอบ hk'e k'oˆ gaˇ ve le naˍ, การมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบ k'oˆ k'o le, a shu yawˇ ve yawˇ awˬ vuiˬ le hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh te k'ai g'a chehˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Awˬ vuiˬ g'a yuˬ daꞈ ve, g'a yuˬ ve. Tawˇ pa haˉ te k'o le, yehˬ shehˍ ma le, yehˬ shehˍ ma k'o yehˬ shehˍ ma ve kanˉ le, yehˬ k'a hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ le, yehˬ k'a hk'aw g'a caˇ tuˬ awˬ chawˇ awˬ te ve le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve naˉ le chaw, yehˬ shehˍ ma ve kanˉ le. Hk'e k'o yehˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, yehˬ k'a hk'aw g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le hpu shi g'a ca ve le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw ve kanˉ kaꞈ g'a ga ve mehˍ le. G'a ga te ve yoˬ, g'a ga te ve. Chi beuꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaˇ miˇ ma kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ leh kanˉ ceh te ve maˇ heˆ-oˬ le. Awˬ baˬ awˬ kanˉ hk'a shuˍ te ve hk'e k'o, yehˬ k'a hk'aw ve kanˉ kaꞈ le taˇ fuiˍ daꞈ le, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ le awˬ yanˇ g'a ve hk'a suh a shu yawˇ yehˬ shehˍ ma htaꞈ le, yehˬ g'a ga suhˆ piˇ mawˇ g'a ga huˉ piˇ ve le. Awˬ chiˇ teˇ geh g'a ga te k'o le yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ pon law k'o le yehˬ shehˍ hpaˇ chaw le, yaˇ miˇ ma kanˉ te kuiˬ g'a ga laˇ k'o le, yaˇ miˇ ma nyi ma hk'aw le ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le yehˬ k'a hk'aw ve kanˉ htaꞈ teˇ geh g'a ga te laˇ k'o le, yaˇ miˇ ma chaw ha lehˬ jaˇ ve mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve le. Leuˉ leh kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ teˇ g'aˇ le yaˇ miˇ ma awˬ pon awˬ hpfuhˇ cawˬ leh le, yaˇ miˇ ma awˬ pon le daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw kanˉ g'a te puiˉ ve le, yehˬ shehˍ ma htaꞈ g'a haꞈ k'aˉ puiˉ ve le yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ le. Leuˉ leh kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e tawˇ pa law k'o ngaˬ hui ความรับผิดชอบ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve le le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui ความรับผิดชอบ g'a cawˬ cawˇ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e chi awˬ yaˇ awˬ duˬ le, awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon ต้นแบบ ceˇ, hiˉ yuˬ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ piˇ ceˇ le. Awˬ pa awˬ e chi awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ pon hiˉ yuˬ kuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ piˇ ceˇ, hiˉ yuˬ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ law k'o awˬ hk'e, oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui ความรับผิดชอบ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Tawˇ pa te k'o le nawˬ tzuhˬ dawˬ ve naˉ, shuˉ dawˬ ve naˉ le, tzuhˬ dawˬ ve maˇ k'oˆ, shuˉ dawˬ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hehˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve, suhˆ taˍ duˇ yuˬ leh dawˆ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh dawˆ ve, awˬ miˇ ma yaꞈ ve, awˬ miˇ ma awˬ hpawˇ aꞈ tsuhˇ tuˉ ve, awˬ miˇ ma tsuhˇ tuˉ ve chi hk'e teˇ ceuˬ le le chi hk'e cawˬ chehˇ law k'o awˬ hk'e oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon hiˉ yuˬ kuiˬ maˇ hpehꞈ ceˇ. Maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh hk'e nawˬ hui htaꞈ shu nawˬ hui ความรับผิดชอบ maˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law le. Yoˬ leh hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi leh hiˉ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, daꞈ ve hiˉ yuˬ kuiˬ le daꞈ ve to a yaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve le. Htaiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ngaˬ ความรับผิดชอบ g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve le. Hk'e k'oˆ le le การกระทำ chaw le, tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ, tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ te tawˆ la ve chi awˬ hk'e tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ awˬ hkawˇ bvuhˬ ve k'o, naˉ naꞈ heh ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Te tawˆ la ve chaw le tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ naˉ naꞈ heh ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ maˍ ve hk'a shuˍ le neˉ hui awˬ pa e te ve chi kaꞈ le, g'a te maˍ piˇ ve le. Hk'e k'o yaˇ awˬ pon hiˉ yuˬ kuiˬ daꞈ ve naˉ le. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ law k'o awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui leh chaw mawˇ hkawˇ maˇ na k'o hk'a jehˇ dawˆ laˇ ve, hk'a jehˇ g'aꞈ dawˆ ve le. Suhˆ hkuˆ kaꞈ taˆ leh dawˆ ve, shaˉ taˍ duˇ taˆ leh dawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'e pa-oˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ law k'o hk'e k'uˉ piˇ ceˇ, k'uˉ leh hk'e haꞈ hkawˇ yaw piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui a ciˉ maˇ k'oˆ peuˬ a shiˍ ve chi awˬ hk'e, ความรับผิดชอบ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'e yaˇ tiˉ paw baˬ leh awˬ hk'e, yaˇ hk'a lehˬ liꞈ hiˉ tcuh maˇ g'a k'o lo, cuˇ yiˍ maˇ piˇ g'a law k'o kaꞈ, oˇ ve ngaˬ hui ความรับผิดชอบ maˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e yaˇ tiˉ paw baˬ k'ai ve le. Chaw k'ai k'o oˇ k'ai oˇ, awˬ miˇ ma heuˆ k'ai oˇ k'ai oˇ teˇ g'aˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yaˇ hpiˇ hpfuhˇ te baˬ leh hk'e shu awˬ pon pa haˉ k'awꞈ hpehꞈ ve oˇ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a lehˬ maˇ te g'a ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ hk'aw lo le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'o, ความไว้วางใจกันและกัน ceˇ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve laˇ hkawˇ k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a yonˍ daꞈ g'a ve, yonˍ daꞈ g'a ve le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Ngaˬ na nyi shaˍ, awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ yonˍ daꞈ g'a leh chi tuˉ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e le. Oˇ, maˇ piˍ-oˬ, taˇ mehˍ le, chehˇ kaꞈ chehˇ maˇ piˍ-oˬ, chehˇ kaꞈ chehˇ maˇ piˍ-oˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ g'a yaꞈ daꞈ ve, g'a yaꞈ daꞈ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ chaw oˇ dawˇ k'ai leh awˬ hk'e, a ma te leh naˍ le. Ngaˬ hpawˇ chi yaˇ miˇ haˉ maˇ naˍ le, ngaˬ miˇ ma chi ngaˬ maˇ chehˇ htaˇ k'o chaw haˉ maˇ naˍ k'oˆ k'o le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yonˍ maˇ g'a ve nyi ma chi hk'e cawˬ a laˇ k'o le, nyi ma hk'aw chi haw chiˇ haw moꞈ te leh, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ meuˇ ca ve, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la leh le, yaꞈ meuˇ ca leh yaꞈ daꞈ k'ai la ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve chi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve chi, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. เป็นรากฐานที่ทำให้เกิดความสัมพันธ์ k'oˆ ve ในครอบครัว le. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yuˬ daꞈ ve chi. Hk'e k'o hk'e, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yanˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ lo kanˉ ca te ve, heh kanˉ te ve maˇ k'oˆ le, g'a ga caˇ ve maˇ k'oˆ, oˇ baˬ hpawˇ tawˆ e leh awˬ hk'e, yawˇ huiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e, awˬ miˇ ma jehˇ kanˉ maˇ k'awꞈ te law k'o kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ ve awˬ miˇ ma yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve pa taw dawˇ maˇ ve le. Dawˇ maˇ leh awˬ hk'e, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e venˇbaˆ ca yonˍ maˇ yonˍ ve, maˇ yonˍ ve pa taw leh venˇbaˆ g'aꞈ ca ve. Oˇ hk'e te la, oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ hui g'a na g'a piˇ ve naˉ. Hk'aˬ hk'e te g'a na piˇ ve le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ huiˍ jaˇ ve pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ ve aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˉ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ teˇ zeꞈ ve le, huiˍ jaˇ ve pa taw g'aˇ jehˇ gaˇ ve naˉ. Oˇ hk'e teˇ kaꞈ nawˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ g'a na piˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ g'a na ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ pawˆ pawˆ lo yaˇ miˇ ce beuꞈ teˇ co chi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpu ca maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma kaꞈ hpu ca ve pa taw leh hk'e yehˬ k'a ca caˍ ve pa taw leh, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ leh kanˉ te hkeuꞈ jaˇ huiˍ jaˇ ve pa taw, kanˉ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ le, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai ve, oˇ hk'e te leh aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la teˇ huiˍ jaˇ, lawˇ pfuhˍ huiˍ jaˇ le, mehˇ htawnˍ huiˍ jaˇ yaꞈ puiˉ lehˬ, caˉ leh zeꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te-oˬ mehˍ. Hk'e k'oˆ leh, teˇ pawˆ pawˆ law k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi kaꞈ ca dawˇ hpiˆ ca dawˇ yaꞈ k'ai ve naˉ, chi ma chi a ma ca te-a ve naˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o kaꞈ oˇ hk'e dawˇ k'ai ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ ca dawˇ puiˉ ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ, chi hpaˇ meh awˬ baˬ hpawˇ teˇ k'ai ve teˇ nyi teˇ nyi k'ai leh awˬ k'awꞈ la lo hk'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ huiˍ jaˇ teˇ k'oˆ laˇ mawˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ ca te-a ve naˍ, oˇ hk'e kaꞈ ca dawˇ k'ai puiˉ ve. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ daꞈ ve mehˉ k'ai ve, awˬ mui awˬ mui mehˉ k'ai ve pa taw leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, teˇ ceh tiˉ maˇ hpehꞈ daꞈ htaˇ kaꞈ le, teˇ geh maˇ chehˇ htaˇ awˬ ceh maˇ awˬ ku maˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ, k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ nawˬ haꞈ leh nawˬ na g'a leh nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ heuˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a na g'a daꞈ tuˬ loˍ ve law le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve le, yehˬ k'a hk'aw le hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve yehˬ k'a ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ ve law k'o le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a yonˍ yeˬ g'a daꞈ ve naˉ le, g'a yonˍ g'a daꞈ ve leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ awˬ hpawˇ cawˬ, ngaˬ awˬ miˇ ma cawˬ k'oˆ leh le, a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˇ keu a leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, haˉ chaw haˉ paˆ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a jaw k'ai leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ g'a piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o le, leuˇ naˍ maˇ suh le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, awˬ hpawˇ cawˬ miˇ ma cawˬ shu paˆ k'o awˬ miˇ ma maˇ cawˬ heˆ teˇ ca k'oˆ a ve le, yaˇ k'o yaˇ le. A miˍ haˉ ngaˬ a ciˉ k'oˆ k'ai ve le, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ โครงการเอดส์ hpawˇ kanˉ te ve le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ, yaˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ cawˬ htaˇ cawˬ maˇ ve a naˍ caꞈ caꞈ maˇ tehˆ g'a le. Nyiˇ g'aˇ cawˬ htaˇ kaꞈ maˇ tehˆ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ cawˬ laˇ law k'o, yaˇ miˇ ma ca k'awꞈ tehˆ te, yaˇ miˇ ma chi daꞈ jaˇ ve meh baˇ hpehꞈ ve aˉ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve awˬ baˬ maˇ k'ai. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ miˇ ma oˇ hk'e leˇ ve kaꞈ a naˍ g'a ve. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ cuˇ yiˍ ceuˬ paˍ teˇ hpaˍ ca k'a leh ca k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ chi yaˇ miˇ ma, awˬ miˇ ma le yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ gaˬ laˇ k'o, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e leh hk'e, kanˉ te caˇ leh g'aˇ ga caˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, a naˍ ca g'a laˇ law ceˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, miˇ yaˇ law k'o aˉ hk'aw chehˇ leh awˬ yaˇ hu ve le, awˬ yaˇ awˬ duˬ hu ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e, awˬ baˬ tawˆ e leh hpu shi g'aꞈ ca ve pa taw leh hpu shi g'aꞈ te leh awˬ chawˇ paˆ caˉ daꞈ ve leh awˬ hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca kaˇ ve htaꞈ pa taw a naˍ g'a ve law ceˇ. Oˇ ve chi oˇ ve kaꞈ teˇ law yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, awˬ leh teˇ taw le, awˬ leh teˇ maˬ naˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awˇ hkawˆ cawˬ ve mehˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi hk'e, การให้กำลังใจกันและกัน ceˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ le. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ ve le. Nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ k'o, oˇ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ te leh le dawˇ g'a puiˉ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ heuˆ daꞈ shiˍ htaˇ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hkui hteh maˇ k'oˆ, hkui hteh htaˇ hpehꞈ sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ le, hkui hteh maˇ k'oˆ, meh cuˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ pa haˉ cawˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ hk'a lehꞈ piˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e chi teˇ g'aˇ g'aˇ i kuiˬ a ciˉ tawˆ, g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ ciˉ tawˆ la laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ k'ehˉ ve le. Chi ma ceh ngaˬ k'oˆ a ve le, chi hpaˇ meh hk'aˬ hk'e te ve le naˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, Aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o hk'e teꞈ chehˇ maˇ te hkiˇ le. Kanˉ maˇ ga. Hk'e te leh naˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ g'aꞈ ca nyi nyi te leh awˬ hk'e venˇbaˆ g'aꞈ ca ve naˉ. Awˬ g'aˇ piˇ htaˇ htaˇ leh, g'uiˬ jaˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ g'aˇ piˇ leh, hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Mehˇ htawnˍ nawˬ g'uiˬ jaˇ k'oˆ ve chi aˬ ma te g'uiˬ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ cawˇ ve naˉ. Nawˬ g'uiˬ jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te laˬ leh g'uiˬ ve le. Teˇ hkui lawˇ pfuhˍ k'ai leh hk'e gawˇ lehˬ ve iˉ kaˆ teˇ hkehˇ ca yuˬ laˇ mehˍ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o g'uiˬ jaˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Mawꞈ k'aw kaꞈ, ha lehˬ ve le. Naˍ hk'awˇ kaꞈ piˇ piˇ k'ai leh ha lehˬ ve, ha lehˬ ve le. Hk'e k'o g'uiˬ jaˇ ve kaꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ na e ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ teˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ maˬ kaꞈ teˇ maˬ yuˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'a lehˬ piˇ daꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma awˬ g'aˇ hk'a lehˬ piˇ naˉ, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ awˬ g'aˇ hk'a lehˬ piˇ teˇ pawˆ pawˆ le. Tawˇ pa te k'o kanˉ te kuiˬ pa haˉ g'a hpuˇ ve chi hk'e cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve loˍ ve le. Hk'e k'o nawˬ k'ai leh le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ meh htaꞈ-oˬ, g'a te laˬ leh yaꞈ piˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ k'o, pa haˉ cawˬ laˬ kuiˬ cawˬ k'o, peuˬ e kuiˬ cawˬ k'oˆ leh le awˬ g'aˇ piˇ ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve le, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'aˇ i g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve le, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui le, nyi ma luˬ htaˇ le, hpehꞈ bawˬ htaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve chi kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. A ma te leh k'oˆ k'o, tawˇ yaw shaˉ yaw ve chi awˬ hk'e hk'a geh zuhꞈ htaˇ kaꞈ tawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, hk'e te leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ chi hk'e tawˇ maˇ yaw puiˉ. Awˬ g'aˇ piˇ gaˇ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ le, yaꞈ taw ve naˍ hk'e naˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ maˇ tawˆ ve oˇ hk'e ca cawˬ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ ve cawˬ lawˬ le, ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ k'o hk'e, teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le, k'ai leh awˬ hk'e, yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ cawˬ laˇ k'o ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ ceh kaꞈ nyi tawˆ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ, tawˇ yaw ve, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ ceh kaꞈ na kaꞈ na g'a shiˍ g'a ve naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui oˇ hk'e g'a hpfuhˇ g'a mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ k'o, k'ai leh awˬ hk'e tawˇ maˇ yaw puiˉ law k'o, k'ai leh yawˇ htaꞈ laꞈ sheh le. Hk'e te htawˇ leh hk'e k'ai leh naˍ le, nawˬ mehˆ hpfuhˇ nyi k'o hk'e, nyi ma maˇ sha ve a shu le nyi, teˇ g'aˇ g'aˇ ca cheꞈ laˇ leh naˍ, maˇ hpiˇ daꞈ, kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ ca cawˬ leh naˍ le, kaꞈ shaˉ hpiˇ k'ai hpiˇ k'ai leh peuˬ e yoˬ teˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ caˬ laˇ mehˆ k'ai ve oˇ hk'e cawˬ leh naˍ, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e laꞈ sheh hk'e te g'awˇ leh hk'e na piˇ nyi ce le. Maˇ heˆ kaꞈ, maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e te g'awˇ leh hk'e nyi piˇ a ce. Leuˉ leh kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma law k'o oˉ k'oˍ a suˆ piˇ a ce. Hk'e k'ai le k'oˆ leh le, teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e, mehˆ g'uiˬ kaꞈ nehˆ dehꞈ te laˇ k'o hk'e, nawˬ kaꞈ naˉ uˉ kaꞈ ca k'awꞈ te maˇ haˆ le hk'e k'ai leh naˍ k'oˆ leh hk'e, nawˬ kaꞈ k'ai leh hk'e, hk'e k'ai leh naˍ le. Chi hk'e chi ve chi hk'e yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ ve naˉ tawˇ paˉ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw nawˬ maˇ te haˆ hk'e kaꞈ, yaꞈ nyi ca leh g'uˇ suhˍ law k'o nawˬ te nyi le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve naˉ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ g'aˇ tawˇ hkawˇ hehnˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ca g'a ca yaw kuiˬ aˉ ve, ca diˇ kuiˬ aˉ ve k'o naˉ le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a yehˇ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai leh hk'e, lawˬ hkawˇ yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ chi hk'e maˇ te-oˬ. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ chi hk'e maˇ k'oˆ. Nawˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hpuiˇ hk'e le k'ai chehˇ laˇ yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ k'oˆ ve chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, g'aˇ nuˇ g'aˇ e kuiˬ aꞈ ceh yuˬ leh k'ehˉ te leh hk'e venˇbaˆ g'aꞈ ca ve chi hk'e ngaˬ hui maˇ te cawˇ tehꞈ k'oˆ lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ hpehꞈ tuˬ ve le. Chi hk'e awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'e ngaˬ hui shehˆ law k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve chi hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a laˇ hpiꞈ chawˇ daꞈ ve le. A shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ le, yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve k'oˆ ve naˉ le. A shu yawˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le g'a na g'a daꞈ ve le. Na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a yonˍ g'a daꞈ ve, g'a na g'a, g'a yonˍ g'a daꞈ, yonˍ g'a ve k'oˆ laˇ, ngaˬ k'oˆ law k'o, yonˍ g'a ve, nawˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ g'a te ve le. Teˇ maˬ law k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yonˍ g'a ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve, nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a piˇ daꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ k'ai ve chi kaꞈ hk'a caweh maˇ la ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ ca te nyi sheˍ le. Aˬ miˍ aˉ kaꞈ shehˆ hkawꞈ k'oˆ a ve, yaꞈ puiˉ kaꞈ shehˆ hkawꞈ, Shawˉ hpeuꞈ kaꞈ shehˆ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve yehˬ k'a, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ ve law k'o le, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a k'oˆ laˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ ve law k'o, aˉ meh haˉ k'oˆ k'ai peuˬ ve shehˆ maˬ le. Aˉ meh haˉ k'oˆ k'ai peuˬ ve teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le a yiˇ g'a yuˬ daꞈ ve k'o naˉ le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le g'a yawˆ yaˍ daꞈ ve, g'a aˉ naˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh le, a shu yawˇ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ g'a na g'a daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ k'awꞈ caˇ leh shehˆ maˬ awˬ le, a shu yawˇ ve yawˇ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve k'o, awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve k'oˆ ve le. Te leh teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ g'a yonˍ g'a daꞈ ve le. Peuˬ aˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ ve chi lehˬ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ puiˉ ve law k'o le, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve hk'e le ceˇ. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ oˇ awˬ ha teˇ mawˬ k'o, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw ve chi awˬ hk'e awˬ ha ceh dawˇ kawˆ le maˇ mawˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ kawˆ ve, moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ laˇ k'o, aˬ miˍ bvuhˬ hpu cawˬ ve ceˇ chi cuˇ a chehˇ maˇ peuˬ chehˇ maˇ sha ve le, hk'a ve oˇ hk'e ve mawˬ ve le. Ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a maˇ hawꞈ daꞈ puiˉ law k'o lo oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Yehˬ k'a hk'aw maˇ na g'a daꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve law k'o le, mvuhˇ hkuˇ hkehˉ kaꞈ hkuˇ e peuˬ la ve ceˇ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o le, suh yehˬ taˆ suh yehˬ, shi yehˬ Laˇ huˍ hkawˇ chi k'oˆ a jaˇ k'o, shi yehˬ taˆ yehˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ hawꞈ daꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve maˇ cawˬ law k'o, maˇ hpehꞈ law k'o naˉ, oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ yehˬ buiˇ kuiˉ chehˇ ve kaꞈ tehˆ maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o le, yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ law k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ a ve hk'e le ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ a ve k'oˆ ve chi le, ha lehˬ hkawˇ le, laꞈ sheh htaˇ ve mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ le, ha lehˬ pyawˬ ve awˬ ti naˉ le. Hk'e k'o, kuiˉ ehˍ teˇ k'o lehˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw ve mehˍ. K'ehˉ te laˇ k'o le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ, chi moˬ naˆ hoꞈ hk'aw le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yehˬ k'a kaꞈ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ a ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh le, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh tuˬ laˇ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ leuˆ yuˬ g'a ve mehˍ le, te g'a ve le. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ g'a te yaꞈ aˉ awˬ k'o le, yaꞈ piˇ le, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˇ k'awꞈ g'aꞈ k'ehˉ le awˬ lawn k'o, peuˬ aˉ oˬ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ gaˬ la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ te hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ laˉ htaˇ ngaˬ hui te yaꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh hiˉ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh oˇ hk'e maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ tuˬ naˉ le, neˇ hui k'awꞈ caˉ leh gu te k'ai g'a ve le. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ gu maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le nawˬ hui gu te g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ leh sheˍ ceh ceh, shaˉ maˇ leh ceh ceh le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ ve awˬ laiˉ pawˆ, laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ taˍ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ g'a nyi ve, yaˇ ehˉ paw taˆ la htaˇ nawˬ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ leh paw taˆ la g'uiˇ leuˉ g'uiˇ leuˉ yaꞈ k'aw juˇ k'ai hk'ai maˇ jaw le. Yaˇ ehˉ yaꞈ k'aw taˍ juˇ hk'ai k'ai le k'oˆ k'o hk'e, paiˍ ve, pawˆ tuˬ pawˆ tuˬ paiˍ ve, pawˆ tuˬ pawˆ tuˬ, awˬ naˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ hkui k'o k'awꞈ na ve le. Maˇ kaꞈ maˇ beuꞈ puiˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'oˆ ve chaw, neˇ hui shaˉ maˇ leh ceh ceh hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ aˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hk'aˬ le te k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ gaˇ le, maˇ beuꞈ ve le. Maˇ beuꞈ puiˉ ve teˇ maˬ naˉ, beuꞈ kaꞈ teˇ hkui tiˉ beuꞈ ve, teˇ hkui tiˉ beuꞈ ve na e puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ beuꞈ a law k'o hk'e k'ai ve k'o naˉ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ beuꞈ a k'o, nyi ma hk'aw beuꞈ a ve, shu aꞈ beuꞈ a ve, shu aꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te gaˇ ve hk'e tiˉ cawˬ law hk'e k'ai le. Nyi ma hk'aw aˬ miˍ ceh ve hk'e le k'ai ve le, tsuhˆ ve naˉ le, aˬ miˍ toꞈ ve le, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ tsuhˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ le shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve law k'o le mvuhˇ haw gawˬ e gawˬ e ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a maˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a dehꞈ maˇ g'a maˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve yehˬ k'a law k'o le awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chaw neˇ hui ha ma hk'e le k'ai ve ceˇ le, ha ma maˇ tawˆ e gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve law k'o le awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chaw le ha hkui lehˉ hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Ha hkui lehˉ le, ha hkui lehˉ le, ha hkui lehˉ k'oˆ le naˍ, ha hkui lehˉ k'oˆ naˍ, ha hkui lehˉ, ha hkui lehˉ k'oˆ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, maˍ laˇ puiˉ jaˇ ceˇ le. Saˍ laꞈ awˬ nawˬ k'oˆ ve hk'e teˇ maˬ, teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ, Hehˉ neˬ, teˇ maˬ peuˬ hehˉ neˬ. Teˇ k'ai nyi ceˇ. Teˇ k'oˆ, teˇ k'oˆ, teˇ k'ai a nyi a ceˇ, teˇ k'ai a nyi a ceˇ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ k'ai, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ k'ai a nyi a ceˇ, daꞈ jaˇ le. G'a kaˇ leh le yuˬ leh yehˇ ve law k'o, awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ leh kaˇ baˬ ve law k'o le mvuhˇ haw ceh hpehꞈ ve le. Naˍ paw laꞈ sha paˉ awˬ kaˇ leh laꞈ mehˍ paˉ tawˆ e law k'o mvuhˇ haw hkawˇ ceh hpehꞈ ve, awˬ hk'e tehꞈ baˬ leh awˬ hpuiˇ nyi ma gu hk'e ceh tiˉ hpehꞈ k'oˆ mehˍ le. Chi ve awˬ to diˇ laˇ mehˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ, oˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui hk'e chaw mawˇ naꞈ uˉ te laˇ ve hk'a dehꞈ maˇ na leh hk'e maˇ g'aꞈ te law k'o hk'e, ngaˬ hk'e tehꞈ baˬ leh hk'e hpuiˇ nyi ma gu piˇ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, yehˬ k'a awˬ lawn maˍ laˇ ve saˍ laꞈ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, a menˍ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ ceˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. เขียนความคิดเห็น ceˇ bvuhꞈ hpehꞈ-aw le, ความคิดเห็น le bvuhꞈ laˇ hpehꞈ-aw le. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma na sha jaˇ mehˍ, na sha jaˇ. Awˬ ha, awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Awˬ ha g'a jaˇ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ lawn hto laˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ ceˇ le. Ha lehˬ ve yoˬ le, nawˬ hui awˬ g'aˇ g'a ve law k'o, na ceh a vuiˬ, na ceh a, hk'e k'oˆ leh, Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ, na ceh a yuˬ, hk'e k'oˆ le naˍ le. Na ceh a yuˬ mehˍ ceˇ. Yaꞈ piˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Hiˉ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. A menˍ le. Shaˉ hpawnˬ k'aw suhˉ nyi yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon yehˬ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ le, awˬ laiˬ hk'aw bon lawˬ hpehꞈ ve le. Shaˉ naꞈ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ tuˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ le laiˉ miˬ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve le, Zoom hk'aw le. Hk'a nyi la le le. ไลฟ์สด te tawˆ la tuˬ yoˬ le, 9 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ le. ไลฟ์สด te laˇ tuˬ yoˬ le, 9 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, bon ca lawˬ e maˇ gaˬ ve law k'o, 9 naˍ riˍ htaˇ ngaˬ teˇ ca le ngaˬ nyiˇ g'aˇ chi ve Hai Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ laˇ tuˬ ve yoˬ le. ไลฟ์สด laˇ tuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma yehˬ k'a awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ lawˬ ceˇ. Nyiˇ g'aˇ yaw ve chaw teˇ g'aˇ yaw ve aꞈ kehˉ na shaˍ ve lawˬ ceˇ. Yoˬ laˇ, ngaˬ k'oˆ teˇ hkui yawˇ teˇ ca hiˉ yaw peuˬ la dawˇ leh na g'a daꞈ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ceˇ mehˍ le yoˬ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ lehˬ aˬ hkaˍ yoˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ le. Saˍ laꞈ teˇ ca k'oˆ maˍ laˇ ve cawˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve na maˇ g'a law nawˬ maˍ laˇ ve tiˉ k'o cawˇ jaˇ mehˍ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te na maˇ g'a ve le, le a ciˉ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ ceˇ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ le, k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ daꞈ jaˇ, awˬ bon cawˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ chaw na yuˬ leh le, te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve le. Cai lu lu ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ yoˬ, teˇ g'aˇ tiˉ yaw ve aꞈ kehˉ nyiˇ g'aˇ g'a yaw ve k'o na sha jaˇ law mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง ceˇ mehˍ le. 100 เปอร์เซ็นต์ teˇ mehˍ law, 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Yoˬ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, ha lehˬ puiˉ jaˇ law neˬ ceˇ le. Yehˬ k'a awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ha lehˬ maˇ ha lehˬ ve chaw cawˬ k'ehˉ leh te ve nyi sheˍ le. Na sha jaˇ zaˍ leh na chehˇ ve yoˬ, na sha jaˇ law. Hawˍ daꞈ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ huiˉ ma mehˍ daꞈ puiˉ jaˇ, awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. A menˍ le. Nawˬ k'oˆ a ve hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ. Saˍ laꞈ paˍ kaꞈ naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ awˬ lawn ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ piˇ ceˇ le. Haꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ nyi teˇ nyi chaw Covid hpehꞈ ve teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ leh le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca awˬ nyi chehˇ ve ceˇ le. ห้วยหลวง hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve. จังหวัดชุมพร hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve haw jaˇ ceˇ, awˬ lawn sha taˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. นางฟ้า นางฟ้าหน่อย Naˍ faˉ nawˬ-e. Naˍ faˉ nawˬ-e kaꞈ na chehˇ ve. Naˍ faˉ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Laˇ oˬ liꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'e a ciˉ te haˍ ve le. Miˬ tcuhˉ lo kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Maˇ k'oˆ leh hpaˆ baˬ lonˉ, maˇ k'oˆ leh chehˇ ve hpaˆ baˬ lonˉ laˬ, laˬ naˍ, โรงพยาบาล laˬ naˍ k'oˆ ve le naˍ. Maˇ heˆ neˬ. Yaꞈ piˇ le, dawˇ lehˬ mvuhˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ ma tawˇ yaw cheuˬ jaˇ law, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ห้วยหลวง hpawˇ chaw kaꞈ le na chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ leh, สิริ sehˉ hk'e le yoˬ. suh leh shehˉ te ve le, awˬ bon jaˇ le. Ceˇ maiˍ lo 21 g'aˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve awˬ ti a tcuhˉ hto laˇ k'o daꞈ jaˇ ceˇ. Ceˇ maiˍ chi awˬ ti leh leh yaꞈ hk'aˇ le maˇ k'oˆ a laˇ le. Ceˇ k'o awˬ hk'e teˇ a hpuiˇ le hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ a laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Ceˇ maiˍ chi maˇ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ shiˍ g'a ve chi hk'e bawˆ saˉ pa taw hpawˇ le, บ้านทุ่งต้อม บ้านทุ่งต้อม teˇ hk'aˇ teˇ taw taˇ k'ai ceˇ le nawˬ hui. Oˇ awˬ paˇ awˬ hkui hk'e k'o awˬ hk'e, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ Ceˇ maiˍ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ ve a mawˬ chehˇ ve yoˬ le, awˇ g'aˇ. Na sha jaˇ ceˇ, teˇ haˉ le le kaꞈ na k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le, fan club le. Yaꞈ puiˉ lehˬ teˇ haˉ le le aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la awˬ lawn ceˇ. Awˬ bon jaˇ le. Peˇ to hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve, peˇ to hpawˇ teˇ haˉ le le mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ hpawˇ awˬ peuˬ la htaˇ k'o, shaˍ teˇ g'uiˬ feu caˍ laˇ dawˇ nawˇ jaˇ k'o, heh vaꞈ tiˉ paˍ shaˍ ku nyiˉ le. Shaˍ ku nyiˉ feu caˍ laˇ ve ngaˬ hui viˉ nyi chehˇ leh k'oˆ chehˇ mehˍ le. Mvuhˇ yawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Mvuhˇ yawˇ k'o ma hpawˇ le. Hawˍ daꞈ jaˇ ceˇ, tawˇ yaw maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, ดีเจ daꞈ jaˇ, ปทุมธานี chaw kaꞈ na ve ceˇ. ปทุมธานี le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ chehˇ a law le. Nawˬ huiˉ ma Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma tehˬ tehˬ yoˬ, nyi sha jaˇ ceˇ. Yoˬ le. 100 เปอร์เซ็นต์ ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ Laˇ huˍ, ngaˬ puˍ ngaˬ pi kaꞈ Laˇ huˍ le. Teˇ maˬ nawˬ hui a k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve chi hk'e, ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ maˍ tcuh gaˇ ve le. Tawˇ pa haˉ lo k'o hk'e, shawˉ hpeuꞈ ngaˬ hui na gaˇ jaˇ ve, awˬ bon cawˬ jaˇ ve tehꞈ dawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, nawˬ hui na gaˇ ve teˇ hpaˍ, chaw bvuhꞈ hkui a laˇ le. Ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ ca leh awˬ hk'e, ngaˬ nyi hk'a dawˇ k'oˆ chehˇ mehˍ mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le, oˇ ve bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ nawˬ hui k'awꞈ hto maˍ laˇ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve chi pa taw leh hk'e, nawˬ hui na gaˇ ve nawˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ keu a laˇ le. Shawˉ pawˍ bon lawˬ hkawˇ law na tuˬ yoˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le hto laˇ ve ceˇ. ขอบคุณที่เล่าสู่กันฟัง ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ceˇ. A menˍ le. Ha lehˬ tuˬ ehˉ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Ha lehˬ tuˬ ehˉ kaꞈ pawˆ ve yoˬ le. Dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ. Coˇ caˇ leh te laˇ sheˍ ceˇ. Le coˇ caˇ leh te laˇ tuˬ yoˬ le. Saˍ laˍ ma nawˬ k'oˆ maˍ laˇ ve cawˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Maˍ laˇ puiˉ jaˇ. Na yuˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Henˇ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Peuˬ hkiˬ le maiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ naˆ jaˇ mehˍ, saˍ laˍ ma awˬ hk'aˬ teˇ taw le naˍ le. Nawˬ huiˉ ma Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma tehˬ tehˬ yoˬ ceˇ yoˬ le. Le, awˬ hk'e le peuˬ law le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le Facebook hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, share mehˍ hk'e te tuˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share hk'e te cawˇ la. Maˇ heˆ, hk'e te k'o, maˇ heˆ, maˇ heˆ, hk'e maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share. Nyi ma suhˍ awˬ ha mawˬ laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ share le, haꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a ga share laˇ k'oˆ ve naˉ le. Teˇ g'aˇ teˇ share le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e te leh, cuˇ caˇ leh liꞈ bvuhꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ comment le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ bvuhꞈ maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le ngaˬ. Hk'a bon ceuˬ jaˇ law, nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ ve chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ k'o hk'e maˇ bvuhꞈ cawˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'aw cawˇ ve ceuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hk'aˬ ha lehˬ caˇ hk'e te leh, nawˬ hui bvuhꞈ maˇ cawˇ laˇ kaꞈ ngaˬ g'aw cawˇ laˇ g'a oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ oˇ ve YouTube hpawˇ ve chaw peuˬ laˬ htaˇ yawˇ comment te kaꞈ la le. Nawˬ hui suhˉ nyi bon lawˬ ve, aˬ miˍ guiˬ hk'oˆ laˇ awˬ yaˇ bon lawˬ ve chi awˬ hk'e, k'awꞈ teˇ hk'aˇ lawˬ ve le, hk'aˬ htaˆ lawˬ ve le k'oˆ leh na laˇ ve yawˇ kaꞈ g'aꞈ nyi gaˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e, mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˆ k'aw naˍ riˍ, maˇ miˬ paˆ hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ, maˇ mvuhˇ miˬ paˆ hiˉ naˍ riˍ hkawehˇ meh k'aw naˍ riˍ yoˬ. Mvuhˇ miˬ paˆ, maˇ miˬ paˆ maˇ heˆ, miˬ paˆ ngaˬ hui jehˬ g'uˇ suhˍ 10 naˍ riˍ neh awˬ hk'e k'o, oˇ ve maˇ miˬ paˆ lehˬ ngaˬ hui paˆ a ciˉ peuˬ daꞈ mehˍ teˇ hkawehˇ naˍ riˍ hk'e le. Hk'e k'o maˇ suhˍ mehˍ le, teˇ mvuhˇ miˬ le, teˇ mvuhˇ miˬ le awˬ lawn. Coˇ hk'e te leh awˬ hk'e, chi ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw aꞈ ceh k'oˆ laˇ shaˍ le. Hk'e k'o hk'e k'aw naˍ riˍ htaˇ k'o ngaˬ hui k'aw naˍ riˍ maˇ gaˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui taˍ hpaw laˇ tuˬ yuˬ shawˉ naꞈ k'o le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui na gaˇ ve chaw law k'o hk'e k'o, ngaˬ dawˇ k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'e nawˬ ve Hai Laˇ huˍ yaˇ te ve hk'aw maˇ loꞈ la shiˍ leh aˬ. Hk'e k'o hk'e YouTube hpawˇ kaꞈ laiˉ cawˇ leh naˍ maˇ heˆ leh, ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ liꞈ ciˉ bvuhꞈ ka laˇ le. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ law k'o, hk'e k'o hk'e oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ nyi maˇ g'a law k'o hk'e ngaˬ chaw paˆ ve Hai Laˇ huˍ yaˇ pawˆ ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ baˬ leh awˬ hk'e, oˇ ve yuˬ tawˆ la leh naˉ tawˆ baˬ mehˆ yuˬ tawˆ la leh awˬ hk'e YouTube hpawˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ keu-a laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ na tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o ngaˬ dawˇ k'o yaꞈ puiˉ awˬ chi awˬ hk'e awˬ yanˇ kaꞈ hk'a cawehˇ moˍ law le. Awˬ yanˇ kaꞈ hk'a cawehˇ moˍ law. Teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e meuˇ kaꞈ k'a nawˬ suhˍ na mehˍ jaˇ leh maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o, chi nyi a tawˇ yaw ve chaw na na hpiꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh hpaw-e naˍ maˇ suh. Chi pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ le ngaˬ nyi a chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ nyi a hkawˇ na gaˇ k'oˆ laˇ pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ a maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ngaˬ nawˉ mui paˍ awˬ yaꞈ k'aw chehˇ ve le hk'e kaꞈ haˉ g'uiˇ k'awꞈ la ve, ngaˬ miˇ ma nawˬ haˉ k'awꞈ laˇ maˇ te nawˬ shu shehˆ hkawˇ k'awꞈ law na ve vaˬ k'awˆ laˇ leh g'uiˇ k'awꞈ la ve le. A sheh teˇ hkui nawˬ hui g'a law chehˇ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Ngaˬ haˉ maˇ gaˬ la chi awˬ hk'e ngaˬ ve g'aˇ nuˇ g'aˇ i keu yoˬ. Chi hk'e ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ chi hk'e maˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve 10 naˍ riˍ ceˇ, maˇ miˬ paˇ 10 naˍ riˍ ceˇ, maˇ miˬ paˇ 10 naˍ riˍ chi hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o a lo Facebook nyi k'o htu le tiˉ tawˆ la maˇ hpehꞈ le. Htu le kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a te chehˇ la laˇ. Htu le tiˉ teˇ peu eˬ k'oˆ a le, teˇ peu eˬ k'oˆ a htu le. Ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e caˇ leh hk'e yawˇ shaˍ tiꞈ teˇ maˬ piˇ laˇ mawˬ le. Ngaˬ Facebook hk'aw hk'e hk'e k'oˆ le. Poˬ htoˇ htu le shehˆ pawˆ caˇ ve chaw naˉ naꞈ shehˆ kiˇ lo taˇ. Maˇ heˆ, naˉ naꞈ taˇ la maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ naˉ shaˍ tiꞈ piˇ cawˇ ve. Htu le chi le, teˇ nyi ve nyiˇ yawˇ ceh teˇ caˇ cawˇ ve ceˇ. Awˬ yawˇ chi heˆ ve laˇ, chi ve laˇ. Maˇ suhˍ hk'aˬ hui kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ a nyi le. Nyiˇ yawˇ awˬ leuˉ caˇ law k'o le, neˉ hui awˬ nyiˇ poˬ caˇ ve hk'e maˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Htu le nyiˇ yawˇ caˇ ve chi le. Teˇ maˬ k'o naˍ taˉ cawˬ ve, kuiˬ vaˇ mui cawˬ maˇ ve le. Hk'e k'o แป้ง kaꞈ cawˬ ve le, carbohydrate kaꞈ le hk'e k'o cawˬ maˇ ve naˉ le. Caˇ maˇ jaˇ law k'o awˬ chaw kaꞈ taˆ la ve le. Teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo kaꞈ taˆ la ve mehˍ le. Teˇ pawˆ caˇ k'o nyiˇ pawˆ k'awꞈ meuꞈ ve le. Shehˆ pawˆ k'awꞈ caˇ k'o awˇ pawˆ k'awꞈ meuꞈ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ caˇ k'o lehˬ le, duˉ dehˬ lehˬ hpehꞈ la ve mehˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ caˇ k'o ngaˬ k'o suh la ve yoˬ le. Aˉ hk'aw yuˬ leh aˉ hk'aw caˇ k'o, oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ ve. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ haˉ te caˇ peuˬ leh haˉ te g'awˆ baˬ-e k'oˆ piˇ ve le. Hk'e kaꞈ teˇ pawˆ tuˇ yi hk'aw kaꞈ k'awꞈ keu teh la, k'oˆ teˇ hk'aw hk'a leh k'awꞈ hteˆ teh ve kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ nuˬ sheˍ ve k'oˆ ve dawˇ nyi. Chaw maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e, a shu hawˉ jaˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui nuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ nuˬ nuˬ hk'aˇ nuˬ beuˬ ve kaꞈ hawˉ jaˇ, yaꞈ nuˬ ma chi k'o hawˉ jaˇ le. Ngaˬ hui hk'e yaꞈ hk'aˇ nuˬ k'oˆ ve mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o jaꞈ nuˬ ma k'oˆ ve. Hk'e k'o nuˬ jaˇ ve, jaꞈ nuˬ ma kaꞈ jaꞈ hawˉ ma kaꞈ k'oˆ ve hk'e k'o hk'e, chi hk'e hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Chi hk'e ve kaꞈ g'a na g'a ve naˉ, yawˇ dawˇ cawˇ law k'o g'a na g'a ve, maˇ dawˇ cawˇ leh awˬ hk'e, taˇ caˇ taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na, chi hk'e kaꞈ k'awꞈ caˇ keu laˇ ve chi yaꞈ puiˉ lehˬ venˇbaˆ g'a g'aꞈ ca leh chi lehˬ yaꞈ puiˉ lehˬ g'a vaˇ daꞈ-e yoˬ, g'a yaꞈ daꞈ-e yoˬ. Oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ ceh le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ k'o k'ai peuˬ hk'a shuˍ shuˍ. Chi hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ dawˇ k'o, awˬ yanˇ kaꞈ hk'a caweh mvuh k'ai law le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi YouTube hpawˇ 18000 g'aˇ chi teˇ hkui k'aˉ leh nyi chehˇ sheˍ ve maˇ k'oˆ, hk'e k'o hk'e, awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui YouTube hpawˇ k'o 18000 g'aˇ naˉ, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui เพจ Haiˉ Laˇ Huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'e, 500 leh awˬ hk'e 63 g'aˇ chi hkui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi a kaꞈ ngaˬ dawˇ k'o, chi ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. 1 naˍ riˍ leh awˬ hk'e 27 naˍ hti gaˬ law le. Shu รายการ caꞈ chi mvuh maˇ caꞈ le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e รายการวิทยุ hpawˇ maˇ heˆ leh, ngaˬ nyi awˬ hk'e Facebook leh hk'e YouTube hpawˇ leh hk'e hk'aˬ ma caꞈ kaꞈ nawˬ hui na nyi chehˇ law k'o hk'e ngaˬ hui te laˇ hpehꞈ yaw laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui na gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu a laˇ le. YouTube comment te laˇ, Facebook hpawˇ comment te laˇ le. Nawˬ hui na gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ ca leh nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le, dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ ve teˇ ceuˬ le nawˬ hui hk'oˆ gaˬ la piˇ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ le, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Suhˉ pawˍ suhˉ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Bon hkawˇ teˇ geh na laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, สวัสดีครับ Liꞈ hkawˇ na sheˍ le. Nawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ chehˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve. Mvuhˇ haw hk'aw lo ceh maˇ peuˬ tcuh, mvuhˇ haw hk'aw lo ceh maˇ peuˬ gaˇ, nawˬ awˬ paˍ lo chehˇ leh ve mehˍ le. Liꞈ hkawˇ hpaw leh nawˬ iˉ la ve le. Mvuhˇ haw awˬ hk'aw tawˇ yaw chehˇ ve, nawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ teˇ yanˇ le le ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve. Mvuhˇ haw hk'aw lo ceh maˇ peuˬ tcuh, mvuhˇ haw hk'aw lo ceh maˇ peuˬ gaˇ, nawˬ awˬ pa lo chehˇ leh htaꞈ gaˇ ve. Nawˬ ve awˬ shehˍ ma maˇ ngawˬ kaꞈ, nawˬ ve awˬ hkawˇ kaꞈ chehˇ k'o, ngaˬ awˬ pa lo chehˇ ve hk'e le yoˬ. Mvuhˇ awˬ shehˍ ma e-oˬ, mvuhˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ baˬ taˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ htaꞈ caˇ. Mvuhˇ haw ma e-oˬ. Teˇ maˬ naˉ heˍ le, nyi ma luˬ a mehˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon ve liꞈ hkawˇ yoˬ le, chaw le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon k'a ve le. Shu mawˇ yuˬ k'a ve ce le, yawˇ shu a Hkriꞈ liꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ nyi beuꞈ keu la leh, teˇ pawˆ k'o liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ ce le, coˇ caˇ nyi shaˍ le, coˇ caˇ nyi shaˍ. Ngaˬ ve co ha g'a nyi jaˇ peuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caˇ cawˬ lawˬ, co ha htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yaꞈ k'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh co ha teˇ hpaˍ mehˍ. Caˇ meuˇ caˇ liˇ caˇ yiˇ g'a hk'ai leh, G'uiˬsha awˬ maˇ ca g'a-oˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a te caˇ Yeˍsuˆ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caˇ cawˬ, co ha htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yaꞈ k'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh co ha teˇ hpaˍ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh co ha teˇ hpaˍ mehˍ. OK, awˬ bon uiˍ jaˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ. Bye bye.